Azul i tal i ɣ-d-ittwalin, azul i yal win i ɣ-d-ittwalin, aql-aɣ srid si taddart.tv. Iɛeggalen n wass-agi-ni d iwaziwen, d iwaziwen i d-isuddsen timlilit, donc tikli di Lpari, la Grande Marche de Paris, le 10 octobre-agi-ni, 10 tubeṛ, diɣ ibeddi di Montréal, di Lkanada, daɣen tikit si Philadelphie, illa daɣen tikit ibeddi wayeḍ. Tanemmirt-nwen kunwi i yellan dagi, kunemti i yellan yid-neɣ. Tasgilt-agi-ni, srid akka wen-d-nniɣ, akken iwaziwen-agi-ni, wigi-ni, iɛeggalen-agi-ni i d-isbedden, i d-iqedcen akken ad ilint tikliwin neɣ ibeddi Montréal di Philadelphie, ad d-fken yeɛni isallen, donc des éclaircissements, amek ara teddu temsalt, amek daɣ tikit i tesbedden leqdic-agi-ni. Tazwara, tanemmirt tameqqrant i iɛeggalen, donc inebgawen i d-yennan aql-aɣ dagi-ni. Donc llan rebɛa, i rebɛa yid-sen. Si Lpari illa gma-tneɣ Belqasem Lwennas. Azul fell-ak a gma Belqasem. Azul a Lmehdi, azul i Karima, i Masi, d wigad akk i ɣ-d-iẓerren lawan-agi. Tekcem-d gma-tneɣ Racid. Racid ad ixdem kan horizontal tilifun-ines, ma ulac uɣilif, tanemmirt. Azul fell-ak a gma Racid. Azul fell-awen, azul fell-ak a Lmehdi, azul imeddukal-nneɣ i yellan yid-wen. Tanemmirt, azul fell-ak, nefreḥ mi telliḍ gar-aneɣ diɣen. Ihi ad kemmleɣ kan, donc akka d-nniɣ illa yid-neɣ gma-tneɣ Belqasem Lwennas si Lpari. Tella weltma-tneɣ Karima Waẓar si Montréal. Azul a Mehdi, tanemmirt i uɛraḍ i ɣ-d-ɛerḍeḍ akka, azul i Belqasem, Masi akked Racid. Azul a weltma-tneɣ Karima. Azul a gma-tneɣ Masi si Philadelphie. Azul fell-ak. Azul a gma-tneɣ Mehdi, Dda Lwennas, weltma-tneɣ Karima, Dda Racid Cerfi, ad k-iniɣ tanemmirt-ik ɣef leɛraḍ-agi i ɣ-d-tɛerḍeḍ. Tanemmirt, Racid, azul fell-ak tikkelt tayeḍ, azul. Ma tselleḍ? Azul, ad k-selleɣ. Très bien. Igerrez, aḥuddu aḥunnu. Srid kan akka-gini, akka wen-d-nniɣ, wigi akka tettwalim gar-aneɣ, ur k-id-nsell ara gma Racid, ad theddreḍ. Ad k-d-nsel akka, i d-tsellem akka? C'est bon, igerrez, igerrez, yerbeḥ. Ihi akka d-nniɣ gma-tneɣ Belqasem Lwennas, illa d aɛeggal, donc netta d awaziw d-iqedcen akked ugraw-agi i ixemmen tikli ara d-yilin di Lpari, ass n 10 tubeṛ. Karima, weltma-tneɣ Karima Waẓar si Montréal, tella deg ugraw i d-iqedcen, i d-usuddsen ibeddi ara d-yilin di Montréal. Gma-tneɣ Masi yella diɣen tikit di Marikan, di Philadelphie, donc sheggin diɣen tikit ibeddi. D gma-tneɣ Racid diɣen tikit Cerfi, kif kif atan di Lpari, ittekki deg ugraw, nezmer ad nini tidukliwin i d-imlalen irkelli akken ad sbedden tikli-agi-ni ad d-yilin ass n 10 tubeṛ. War, yeɛni, ad nebdu iseqsiyen, ad nini kan i tal, i yal wid iḥussen aṭas, ama si tmes yezrin, ama s waṭṭan i iɛeddan, ḥussen aṭas wid i sen-iruḥen, ad sen-nini ad fell-asen yessuref amḍiq-nsen di talwit. Daɣen, yelha ad nini, ad nesmekti akk imeḥbas i yellan daxel, iṭṭfen, ttwakerfen, ttwacudden, yeɛni kksen-asen azref-nsen, d ameslay kan i d-nnan, wwin-ten leḥbus, tagi ad sen-nini, nessaram ad d-ffɣen, aql-aɣ akk yid-sen. Ihi, ad nebdu tiseqsiyin yiwen yiwen, ad nebdu si temlilit n Lpari, n Fransa, gma-tneɣ Belqasem Lwennas, azul fell-ak a Belqasem. Azul fell-ak tikkelt nniḍen. Azul, ihi tikli n 10 tubeṛ, d tikli tettwalim d tameqqrant. Yeɛni, ma tzemreḍ kan ad ɣ-d-tiniḍ tidukliwin ma aṭas i yellan, ma aṭas n yemdanen i d-ibedden ar yidisan-nwen? Tamezwarut ula d nekkini, ssurfeḍ a Mehdi, ad d-iniɣ i ugad Yak ad rreɣ, ad geɣ tajmilt, ad smektiɣ ugad yemmuten deg tmes-nni, ugad yiwi Covid, tiwaculin-nsen, lakked ugad daɣen i yellan deg lḥebs ass-agi deg lbaṭel. Ay surfem ma yella udreɣ-d yiwen gar wigad-agi akk i yellan deg lḥebs, yiwet tmeṭṭut, d taselwayt n ugraw amaḍlan amaziɣ, Kamira Nayt Sid, d yiwen n lbaṭel ameqqran aṭas, aṭas. Ad sen-iniɣ yakk i wigi la nqeddec di berra, tikli-agi daɣen i nutni, i wakken lbaṭel-agi ur yettili ara fell-asen. Ad d-uɣaleɣ ɣef useqsi-inek ar tikli-agi. Nebda deg timlilit tamezwarut i wakken i yellan, i wakken ad nemmeslay kan ɣef tikti-agi n tikli di Lpari, tella-d deg 5 n waggur-agi yezrin. Nella-d deg 15 yid-neɣ. Ass-agi llant 60 n tdukliwin i d-igant iman-nsent, i d-yennan aql-aɣ ad nili deg tikli-agi n 10 Tubeṛ. Llant si yal tama n Fransa, si Lille, si Marseille, si Lyon, si Toulouse, si Nantes, di yal tama n Fransa, ad ruḥen ass n 10 Tubeṛ ar Lpari, i wa d-rnun ar wid yellan deg temnaḍt-agi n Lpari, anida ttilin aṭas n medden. Nettraǧu aṭas, aṭas, nessaram, nessawal, yal aqbayli, yal amaziɣ, d imdukkal-nsen ad d-asen ad lḥun ass n 10 Tubeṛ, imi ma yella aṭas, aṭas, s wannect-agi ara nezmer azekka ad nɛawen tamurt n Leqbayel. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Akka nettwali akkagini deg uẓeṭṭa, mačči meḥsub Leqbayel arkelli zuzren, zuzren arkelli ass-agi-ini, d ayen igerrzen, d ayen yelhan. Yeɛni, yelha ad d-nini, ulac tasertit di leqdic-agi-ini, taqbaylit nnig tsertit, akka a weltma-tneɣ Karima. Tanemmirt a Mehdi, tanemmirt i Mass Belqasem Lwennas i d-yezwaren deg wawal. Tikti-nneɣ tamezwarut i wid yellan deg lḥebs. Ayɣer? Acku neẓra ttwaṭṭfen akk seg lbaṭel, ttwaṭṭfen imi sɛan tiktiwin mgaradent ɣef tiyaḍ, ttwaṭṭfen imi bɣan tilelli i wid yellan deg unnar n tsertit neɣ ala deg tmurt. Ɣef waya, nekkni dagi deg Montréal tella-d, i wakken ad d-rreɣ i usteqsi-inek, ad d-yili ihi d tadukli neɣ d ibeddi neɣ d asegrew ass n 10 di Tubeṛ, imi ula d nekkni nebda azal n 20 yid-neɣ kan i d-yemlalen, ayɣer? Acku nwala ilaq ad nexdem kra, yessefk ad neg kra i wakken ad nqerreɛ ɣef tmurt n Leqbayel lbaṭel i d-yenneɣlen fell-as. Imi teḍra-d tmes d tin i ɣ-ijerḥen akk, d acu nwala, ɣas mi tɛedda tmes, mazal ad ttawin ɣer lḥebs ilmeẓyen, tilawin, irgazen, ur yexdimen kra. Ulac, mačči s kra n tcemmat neɣ i s-ten-wwin ɣer lḥebs, wwin-ten ɣef tiktiwin-nsen. Asmi nwala deg Fransa heggan tikli-agi, nwala ssawḍen ayen i ɣer nessaram acḥal d aseggas-agi, ad sduklen akk wid yemgaraden deg ṛṛay ɣef yiwet n tekti, taqbaylit tezwar kulci. D tagi i ɣ-d-yessawlen ɣef wayef i nejmeɛ, nniɣ-d azal n 20 yid-neɣ. Nwala lweqt yeḍyeq, ur nessawaḍ ara nessiwel akk i tdukliwin yellan dagi deg Kanada. Nenna-yas tagi ad tili d tikkelt, d taɣawsa tamenzut. Ad nexdem abeddi i wakken ad d-nini aql-aɣ yid-wen i wayen ara d-yilin deg Lpari. S-yes ad nessiwel akk i wid yellan dagini deg Kanada, tidukliwin, ad s-nini aset-d, ṛṛay-nwen d win i ɣ-ilaqen, tayet-nwen daɣen, afus-nwen ma tefkam-t-id, d win i ɣer nessaram, i wakken ad d-yili wawal, i wakken ad nemmeslayet ɣef wayen i d-iteddun ɣur-neɣ, ɣef wamek ara t-nqabel. Wakka d-yenna kan Mass Belqasem Lwennas, nessawal akk i wid i terza, teɛna temsalt, ɣas mačči deg tmurt n Leqbayel i zedɣen, imeddukal akk n Leqbayel, wid akk yegzan, ifehmen imenɣi-agi ɣef acu d-yella, wid iwalan nekkni acu fi nettnadi, nettnadi tugdut, nettnadi tilelli, nettnadi azref ad nidir akken i ɣ-d-ǧǧan imezwura-nneɣ, akken i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ. S tefransist ad d-nini, nous cherchons l'épanouissement de notre identité dans sa pluralité. Nous voulons pouvoir exercer ce droit à la vie, à l'existence, à la différence aussi pleinement que possible. Et c'est dans ce but-là qu'on appelle toute la population, toutes les populations dans leur diversité à soutenir ce combat. Wagi d asiwel-nneɣ, wagi d iswi-nneɣ, ad fehmen, ad gzun wid ara ɣ-d-yeslen amkan-nsen yid-neɣ, amkan-nsen ɣer yidisan-nneɣ, i wakken tamuɣli-nneɣ ad terr ɣer udabu i ixeddmen lbaṭel acḥal d iseggasen ayagi deg-neɣ akken ma nella. Tanemmirt, Mehdi. Tanemmirt a weltma-nneɣ Karima. Ihi, di Montréal ad d-yili d ayen d ibeddi, mačči d tikli, tagi d tamezwarut, izmer lḥal 15 n wussan neɣ 20 n wussan ar zdat, izmer lḥal ad heggin tikli tameqqrant. Donc, tikli-agi ad d-tili d usiwel akk i tdukliwin yellan, d ayen ara, d awal ara d-yilin gar-aneɣ i wakken ad nwali amek ara neddu ɣer zdat. Tanemmirt tameqqrant. Ass n 10 tuber ad yili ihi d ibeddi deg uxxam n TVA, akka nezmer ad d-nini akka-gini, télévision TVA. Tanemmirt tameqqrant a weltma-tneɣ Karima. Ihi ad nɛeddi ɣer gma-tneɣ Massi si Philadelphie. Azul fell-ak a gma Massi. Azul a gma Mehdi. Ula nekk ad dduɣ kan deg wawal n watmaten-iw, Dda Lwennas akked weltma Karima. Ad yili yiwen ubeddi dagi, ass n lḥedd-agi, d ibeddi kan ad nexdem, mačči d tikli ad nexdem. I wakken ad d-nesbeggen lɣiḍ-nneɣ i wayen akka akk iḍerrun di tmurt n Leqbayel, tamezwarut ad nesṭerḥem ɣef wigad-agi akk yemmuten di tmes-agi iɛeddan, ama d lcovid. Axaṭer ayen akka akk iḍerrun di tmurt n Leqbayel, icebba Rebbi Fransa ur texdim ara zik-nni. Adabu-agi n Lezzayer ikumaṣa yettapliki le plan-nni umi qqaren zéro kabyle. Tura tilawin, irgazen ad ttruḥun ar leḥbas. D annect-agi i ɣ-iǧǧan akk dagi di Marikan, ama di New York, ama dagi di Philadelphia, New Jersey. Nemsawal akk wway-gar-aneɣ. Neffeɣ-d s yiwen n ṛṛay, ad nexdem ibeddi i wakken ad d-nesbeggen i watmaten-nneɣ di tmurt n Leqbayel, aql-aɣ s idis-nsen. Mačči kan di teswiɛin kan n lferḥ, aql-aɣ même di teswiɛin n lḥers, aql-aɣ akked-wen. Xaṭer ayen i ten-yuɣen, yuɣ-aneɣ akkelli. Xaṭer din i ɣ-teɣli tmiṭ-nneɣ, din i d-nlul, d tin i d tamurt-nneɣ, ur nesɛi ara tamurt nniḍen. Nekkni yettɣaḍ-aneɣ lḥal ma nettwali atmaten-nneɣ ad ttruḥun, ad tteffɣen di ḥerraga, ad ttmettaten di lebḥer, d Leqbayel. À chaque fois, à chaque événement, toujours d Leqbayel i yettxelliṣen tabzert. Toujours d Leqbayel i yettxelliṣen, neɛya. Nebɣa ad s-nini kan i udabu-agi, neɛya deg-wen. Nebɣa ad nɛic di lehna. Nebɣa ad nḥemmel iman-nneɣ kan, d ayagi kan. Ur nekrih ara wiyaḍ-nni, mais ilaq ad nḥemmel iman-nneɣ d imezwura. Mačči d wiyaḍ i nekreh, mi nḥemmel kan iman-nneɣ. Ad k-d-rnuɣ a Mehdi, ma twaliḍ akk les événements i ɣ-iǧǧan akk akkagi, i ɣ-issawḍen bac ad d-neffeɣ akkagi. Tamsalt lcovid, tamsalt tmes, acḥal i yemmuten. Tura, Rebbi n unzak, wwḍen-aneɣ-d ula ar JSK, acu ɣ-d-iqqimen? Ṣafi, ma nessusem, akken i k-qqaren, ma nessusem, ad aɣ-mḥun. Donc, nekk ad greɣ tiɣri-w i Iqbayliyen akkelli, i yesɛan idammen n teqbaylit, ad aɣ-d-fken afud, ad d-asen ass lḥedd-agi dagi di lpark, ad nexdem tibeddi-nneɣ, wakken ad d-nesbeggen lɣiḍ-nneɣ dagi Saɛaddin. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant. Ur ẓriɣ ara ma gma-tneɣ Racid isell-d, neɣ gma-tneɣ Racid? Ad k-d-selleɣ a Mehdi, ad k-d-selleɣ, ad wen-d-selleɣ. Yelha. Gma-tneɣ Racid, tḥemmleḍ ad d-tiniḍ unis dans la diversité. Ma tzemreḍ kan ad d-tawiḍ ameslay ɣef wayagi, uqbel ad fkeɣ ṣṣwab nniḍen i gma-tneɣ Belqasem. Tanemmirt-ik a Lmehdi s tnubga n wass-a, tanemmirt i imeddukal-nneɣ i d-yusan ɣer yiwet n tikti. Ay d-tesleḍ? Ak d-nsel acu yella usxerxur, ẓer ma tzemreḍ ad tekkseḍ les écouteurs-nni-inek. Axir ma kksen, ma tzemreḍ. Ad kkseɣ, oui, oui. Akka, c'est bon? Igerrez mliḥ. Donc, sliɣ-awen-d, tenniḍ la diversité, acuɣer la diversité, parce que ass-a d yiwet n temsalt kan i ɣ-d-ijemɛen ar da, d taqbaylit i ɣ-d-ijemɛen, ur nemyussan ara, s teqbaylit i nemyussan a Lmehdi, s teqbaylit i nemyussan a Massi, s teqbaylit i nemyussan a Belqasem, akked weltma-tneɣ Karima. Amer mačči d taqbaylit, d tutlayt-ayi-nneɣ iɛzizen, ur d-nettemlil ara peut-être ass-a. Donc, tusa-d une détresse deg waytmaten-nneɣ deg tmurt taqbaylit. Il y a une grande détresse. Ça s'aggrave de jour en jour. Donc, je pense que c'est un SOS qui a été lancé. Et nḥuss-as nekkni daɣen belli liḥala ur tessefraḥ ara. D Leqbayel i nella, ur nezmir ara ad nili d Aɛraben neɣ d Iṛumiyen neɣ d Ilmaniyen. Nesɛa tutlayt-nneɣ d taqbaylit. S yis i d-nlul, s yis i nuder, s yis i udren i lejdud-nneɣ. Ass-a, am akken i tezwarem deg wawal, une pensée tameqqrant i weltma-tneɣ Kamila Saïd, notre présidente du Congrès mondial amazigh, i yellan tettnaḍaḥ f annect-a, f tutlayt-nneɣ, tettnaḍaḥ f tmaziɣt, tettnaḍaḥ f ayen yellan yelha. Nekk, j'ai eu l'occasion nexdem à Paris dans le domaine associatif, dans l'humanitaire, ul-is d ameqqran, ul-is d azedgan. Tebɣa kan ad ɣ-d-tefk ul-is i teqbaylit. Bla ma nettu aytmaten yettawin deg yexxamen. Tewweḍ-d tid ar yiɣes, yeɛni atan jamais tamurt taqbaylit yeḍra-d leɛjeb am ayi. C'est insupportable. Donc, d ayen i ɣ-d-ičča wul-nneɣ, nekkni s lferḥ ameqqran, nefreḥ aṭas, aṭas imi i d-nejmaɛen akk Leqbayliyen dans la diversité. Yal yiwen anida i yella, tasertit-ines, mais nekkni mačči d tasertit, nekkni d tutlayt. Nekkni ad nnaḍeḥ f tmurt-nneɣ taqbaylit, f ayen i, f les villages-nneɣ qui souffrent. Ass f ass i ttsufrin. Llant tuǧǧal, llan win ad k-d-yawin mmi-k, ad k-d-yawin mmi-k akka ad tettwaliḍ akka ini, d ayen ur iqebbel leɛqel. Irɣa deg tmes, neɣ tirin fell-as. Depuis 2001, ça s'aggrave. Iwweḍ-d wass, ay aytmaten, c'est une sonnette d'alarme i Yiqbayliyen anda ma llan. S teqbaylit kan ara ɣ-d-ijemɛen, d taqbaylit, d arraw-is kan ara ineḍḥen fell-as. Donc, d ayen yessefraḥen aṭas, anejmuɛ n Montréal, anejmuɛ n Paris, anejmuɛ n Philadelphie, ce n'est qu'une première, je pense. Ssarameɣ ad yili wayen nniḍen kter n wannect-a. Ala xaṭer taqbaylit, tamurt taqbaylit, elle mérite plus que ça. Ha-t-an a Lmehdi, un petit aperçu, voilà, f ayen. Tanemmirt. Tanemmirt, d imeslayen zeddigen aṭas, aṭas. D asmekti kan, gma-tneɣ Racid, Racid Cerfi, netta daɣen d awaziw ameqqran, ixeddem akk tdukliwin, zmer deg umaḍal s umata, mačči kan ala akked Iqbayliyen. Daɣen netta i yellan ɣef uqerru l'Amicale Internationale des Supporters de la JSK, tin yefkan afud ameqqran i la JSK, ismi tura truḥ ɣer l'Afrique, ainsi de suite. Aṭas i tefkan tayet, aḥuddu aḥnu fell-ak, tanemmirt tameqqrant. Daɣen tigi d asmekti kan, gma-tneɣ Belqasem Lwennas, d ameɣnas ameqqran, ameqqran, donc yella deg ugraw amaḍlan amaziɣ, le Congrès mondial amaziɣ, deg wasmi d-yekker, 94, iɛedda s 2002 armi d 2011 d aqerru Congrès mondial amaziɣ. Weltma-tneɣ Karima diɣen tiki tuddsa ɣef yisem la FAN, Fédération des Amazighs d'Amérique du Nord, donc tafidiralit Imaziɣen n Marikan Ugafa. Donc d imdanen zeddigen i d-issawlen, diɣen llan deffir-nsen aṭas, aṭas, aṭas n wid iqedcen, wigi kan i d-sbedden igrawen-agi-ni, akken ad tili tikli di Lpari, akken ad yili ibeddi di Philadelphie, akken ad yili ibeddi di Montréal. Mazal diɣen tikit Leqdic iteddu ar zdat, gma-tneɣ Mass Sidi Ṛebbi d aqeddac ameqqran, d awaziw aṭas, d ameqqran si Marikan. Donc, ha-t-aya, aseqsi wayeḍ, gma-tneɣ Belqasem, mi ara twaliḍ ass-agi, ha-t-ah imɣan kkren-d, fkan tijeǧǧigin, atan di Paris, di Montréal, di Philadelphie, ad kkren ad ddun. D acu d tamuɣli, d acu d tiṭ, s wacu tiṭ i tettwaliḍ ayagi, ma akkagi dduklen Leqbayel s tdukli-nni n teqbaylit? Uqbel ad naweḍ ar useqsi-nni ɣef ubrid i ibeddlen. Ass-agi akken i t-id-nnan akk imdukal, d tasaɛet i yellan n wass-agi, tiwi-d i wakken ad neǧǧ akk ayen i yellan, ad t-neǧǧ ɣef rrif, wa tili teqbaylit kan, imi d nettat ass-agi i yellan, c'est-à-dire seddaw la menace n tudert neɣ n tmettant. C'est-à-dire, yella yiwen le projet deg tmurt n Lezzayer i wakken ad temmet teqbaylit, c'est-à-dire ad kksen yakk ayen i ixulfen ɣef taɛrabt d tineslemt. Akk ayen nniḍen qeddcen i wakken ad t-kksen. Annect-agi ur yeffir ara, iban-d tasertit-nsen, tafellaḥt-nsen, beggsen-d ad kksen taqbaylit. Ur ttekksen ara Leqbayel physiquement, mais taqbaylit, c'est-à-dire ad ɣ-rren d wayen ur nelli ara, neɣ d wayen ur nebɣi ara ad nili. Nekni d Imaziɣen, nekni d Iqbayliyen, nella-d, nettunefk-d ar ddunit akka, am ijeǧǧigen i yellan yakk, leṣnaf i yellan deg ddunit, uklalen akk ad idiren, neḥwaǧ-iten yakk la variété-agi, nekni daɣen akkagi igduden akk yellan daɣen am ijeǧǧigen, uklalen akk ad idiren, u ilaq ad nḥami fell-asen i wakken ad idiren s idles-nsen, s tutlayt-nsen, s wakal-nsen, s wakk ayen i sɛan. Annect-agi ilaq ad t-id-nini yal ass. Mačči kan ami d ass-a. Ass-a, iḍelli, azekka, ma tmuqleḍ tura ugad ixeddmen tasertit, akkenni, leḥwa zelmaḍ neɣ ayeffus. Tikwal, c'est-à-dire, awal-agi yettban-d am akken futile, dérisoire. Nekni ad neqqar, ilaq ad idireɣ i wakken ad lḥuɣ azelmaḍ neɣ ayeffus. Ass-agi d tudert, d awal n tudert, neɣ ad mmteɣ neɣ ad idireɣ. Tagi d tamezwarut. Imi ma yella ssufɣeɣ-d iman-iw ddreɣ, imiren ad ẓreɣ ma leḥḥuɣ azelmaḍ neɣ ayeffus. Autrement dit, tasertit, c'est pas la question ass-agi. Ad nidir qbel, tagi d tamezwarut. Et tikli-agi ttraǧun-tt akk medden, ttraǧun kra, mais yal yiwen ahat ikukra. Donc, ugad-agi i s-yefkan, zemreɣ ad d-iniɣ les initiateurs i yellan d imezwura, ǧellben ar waman, c'est-à-dire, akken yebɣu yili, ilaq ad nexdem kra. Donc, tella tikli-agi. Et mi d-rnan atmaten tismatin-nneɣ n Lkanada d Marikan, annect-agi, ẓriɣ nekni tikli-nneɣ tefka-yasen afud, nutni daɣen fkan-aɣ-d afud, d amedya, c'est un modèle, c'est un exemple. Ilaq ad nḥader fell-as, u ilaq ad t-nessimɣur ar zdat. Taqbaylit teḥwaǧ-aɣ, teḥwaǧ annect-agi ass-agi. Tanemmirt, d ṣṣeḥ, d afud i kunwi yellan din, d afud i kunwi yellan dagi di Kanada, di Marikan, d afud, d afud, d afud i wid yettilin dinna di tmurt. Tagini d tamsalt tameqqrant. Ihi, ẓriɣ ara tzemreḍ ad tkemmleḍ a gma Belqasem, ad t-nefk aseqsi wayeḍ i gma-tneɣ, i weltma-tneɣ Karima akked Racid d Masi. Axaṭer twalaḍ, timlilit ad yilin di Fransa. Tikli ad yilin di Fransa, niqal ad tesɛum si Champ de Mars armi d l'Assemblée nationale, ass-agi-nni beddlen-as, yeɛni, abrid. Ma tzemreḍ ad tefkeḍ awal akka tura srid, i wid i d-yettḥessisen, i wid ad d-isellen, ayen, amek, amek? Nekkni nessers, dagi di Fransa ulac l'autorisation de manifester. C'est une déclaration ara txedmeḍ à la préfecture, nexdem-it ass le 14 septembre yezrin. Ur d-nnin acemma-k arami d iḍelli. Donc, ruǧan armi d iḍelli, nnan-aɣ-d abrid-agi i textarem akkagi ur yezmir ara ad yili. Donc, nnan-aɣ-d, rran-aɣ ar ubrid-agi i ɣ-d-nnan akkagi, seg Ménilmontant ar Nation. Nekkni nextar Champ de Mars ar l'Assemblée nationale parce que l'Assemblée nationale, c'est un lieu de pouvoir. Dinna i ttvuṭin ɣef les lois. Ar l'Élysée ur nezmir ara ad nruḥ. Donc, nenna-yas ad nruḥ à l'Assemblée nationale. C'est un symbole. I wakken ad nessiweḍ awal tamezwarut ar Fransa, i wakken ur tettɛawan ara adabu amesbaṭli, la dictature n tmurt n Lezzayer. Wagi, nekkni, tikli-agi, tikli les franco-kabyles, les citoyens ifransisen iqbayliyen. D tagi d tikli i yimdukkal-nsen. Donc, c'est en tant que citoyen qu'on s'adresse au pouvoir français, ama de l'Assemblée nationale, ama de le gouvernement. Tagi, wagi d l'objectif-nneɣ amezwaru. Wis sin, en tant que diaspora kabyle, daɣen, d yiwet n l'interpellation neɣ d tiɣri i ddewla n Lezzayer. I wakken ad s-nini, ugad i yellan deg tamurt n Leqbayel, d tamurt-nneɣ tanaṣlit, ugad i yellan ttidiren deg tmurt n Leqbayel, d tiyetmatin-nneɣ, d aytmaten-nneɣ, ur ten-nettaǧǧa ara, ur nettaǧǧa ara adabu n Lezzayer ad yexdem akken yebɣa. Nekkni ad nili, akken yebɣu yili, ad nili ar idis n tiyesmatin-nneɣ, d aytmaten-nneɣ deg tmurt n Leqbayel. Tis kraḍ, daɣen, ad nẓer ar zdat amek daɣen ad nesseqdec les instances internationales, ama d l'Union, ama d l'ONU, ama d l'Union européenne, l'Union européenne i yettɛawanen daɣen tamurt n Lezzayer, i wakken ad s-nini ad tɛawnem tamurt n Lezzayer, mais à condition. Et la condition-agi tella déjà deg l'accord d'association entre l'Union européenne et l'Algérie. Et la condition-agi, c'est le respect des droits de l'homme, le respect des principes démocratiques. Donc, ilaq Lezzayer ad tqader Iqbayliyen, ad tqader tamurt n Leqbayel, ad tqader agdud aqbayli. Wagi daɣen, ar zdat, ad nennaɣ fell-as dagi daɣen di l'Europe. Et donc, beddlen-aɣ abrid, wagi daɣen ar zdat, nessawal yakk Iqbayliyen d imdukkal, d Imaziɣen d imdukkal-nneɣ, ad lḥun, ad nili deg waṭas yid-neɣ. Ma yella deg waṭas yid-neɣ, ma yella nejmeɛ-d, lḥan-d 100 000 n yimdanen ass n lḥedd dagi di Lpari, d adabu n Fransa ara d-yasen ar ɣur-neɣ, mačči nekkni ara iruḥen ar ɣur-s azekka. Donc, ulac uɣilif, kksen-aɣ abrid-agi n Champ de Mars à l'Assemblée nationale, ad nelḥu deg Ménilmontant à la place de la Nation, ulac uɣilif, ilaq ad niǧhid aṭas i wakken azekka ad ɣ-d-slen nnig wannect-agi. Gma-tneɣ Belqasem, dinna i Ménilmontant, dinna i lmitru, neɣ i tsawent-nni, neɣ anda? Arǧu, ur k-nsell ara, yekkes ṣṣut. Iruḥ-ak ṣṣut a gma Belqasem. Ur ẓriɣ ara i wakka i tselleḍ. Yelha, yelha. Donc, ar timlilit anida tebdu tikli, ar umitru n Ménilmontant, imir-nni ad naɣ abrid ar Nation. Yerbeḥ, tanemmirt tameqqrant. Wigi, tid i ɣ-d-isellen, wid i ɣ-d-isellen ihi, atan donc le métro Ménilmontant. Dinna tili ad d-temlilem akken ad teddu tikli ad tebdu. Akka, tanemmirt tameqqrant i weltma-tneɣ Karima, dagini, anida tili temlilit-nni, diɣen tikit, ma yella theggam iman-nwen, ma yella dayen kullec leqdic, tewwim des autorisations, c'est fini, ur ttbeddilen ara, diɣen tikit, timlilit anda ara tili. Ula dagi deg Kanada, deg Montréal, ur neḥwaǧ ara une autorisation. Nessawel, nekkni rran-aɣ-id iḍelli kan i d-terra la police n Montréal, ssawlen-d ar ɣur-neɣ. Mbeɛd fkan-d anida ara tili, ad tili deffir n le siège n TVA. Kečč tesɛiḍ l'adresse exacte a Mehdi, tzemreḍ ad tt-id-tiniḍ, attan deffir-k. Dayen, l'autorisation tella, ɛelmen ayɣer, acku ilaq kan ad asen-nini d acu ara d-yilin, bac akken nutni ad heggin iman-nsen. Donc, dayen, ayagi dayen nelḥa deg-s, nedda deg-s. Les affiches diɣ twalaḍ ffɣent-d. Nessaram kan tura ad d-rren yimdanen i teɣri-nneɣ. D aɛiwed aṭas i d-nɛawed d tiɣri, c'est toujours un appel, d asiwel i d-nessawal ɣer tdukli, nesmektay-d akk tidyanin iɛeddan i ɣ-yessawḍen ɣer waya. Nebɣa akk atmaten-nneɣ, akk imeddukal-nneɣ, wid i ɣ-d-yettwalin, ad gzun, ad ẓren acuɣer, acu i ɣ-yessawḍen ɣer tagi tt-negzem deg ṛṛay, yessefk ad dduklen akk Leqbayel. Mačči d yiwet tyita, mačči d snat i yuɣen tamurt n Leqbayel. Yal tikkelt mi ara d-tekker, ama ɣef izerfan-is, ama ɣef izerfan n wiyaḍ, tiyitwin n udabu azzayri ad ten-id-wellhen ar ɣur-s. Mi sɛan ugur, chaque fois qu'ils ont un problème, mi sɛan ugur, mmuggren-t-id, ama deg tmura tiberraniyin, ama daxel n tmurt, ad d-rren tamuɣli-nsen ɣer tmurt n Leqbayel, am akken d tinna kan i ilaq ad truḥ d asfel, am akken s tinna i ttbeddilen, i ttekksen tamuɣli n wiyaḍ fell-asen, ttarran-tt-id ar ɣur-s, hah kan atan walit acu xeddmen Leqbayel, ma ulac ad ken-kellxen, ruḥet zzit ar ɣur-wen. Tagi tewweḍ ɣer lḥedd-is, tewweḍ ɣer tlist-is, imi sserɣen. Ayɣer? Axaṭer zik nwala setten-d kan, sefruruyen-d kan cwiṭ deg tmagit-nneɣ, deg l'identité-nneɣ, ttekksen-aɣ kra kra tutlayt-nneɣ. Tura ssawḍen ula d timenɣiwt, ula d aserɣi, ma serɣen i yiwen mmi-s, i yiwen tizemrin. Ccɣel bɣan ad ɣ-gezmen d laṣel-nneɣ ɣef yiwet n tikkelt. Nekkni akka d-yenna kan Mass gma-tneɣ Mass Belqasem Lwennas, suref-iyi kan. Smeḥt-as, Mass Karim. Twala tura dagini, wagi d srid, akka i d srid, akka gini d, atan tuɣal-d, atan Karim weltma. Semḥ-iyi kan. Nniɣ-ak, d acu ilaq, yessefk ad walin, ad nexẓer, ad d-uɣaleɣ ɣer wawal-iw, ɣer umezruy. Ilaq i ɣ-d-isellen ur tettun ara ayen iɛeddan. Nekkni d tagi i ɣ-iserɣen, nettwali-tent akk, tidyanin akk, ilaq ara bnadem ad tent-yettu. Ɣas nsemmeḥ deg-sent, ɣas nedda, ilaq ad asent-necfu. D ticraḍ deg tmurt n Leqbayel, d ticraḍ deg idurar-nneɣ ara qqiment, ilaq mi nwelleh tamuɣli ɣur-s, ilaq ad tent-nwali. Tigi akk ilaq ad tent-iḍfer yiwen i wakken ad iwali anwa abrid ara nawi. Tura, yiwen ubrid kan i ilaq ad naɣ, ad naɣ abrid n tdukli, ad naɣ abrid ad nbedd, ad nbedd, ad s-nini, tebɣiḍ ad tenɣeḍ, glu yis-neɣ, ad k-nwali. Ur tezmireḍ ara ad tkemmleḍ. Adabu-agi ilaq ad iẓer, ur yezmir ad ikemmel deg lecɣal-is neɣ deg ubrid-ines, war ma walan-t wiyaḍ. Tamuɣli-nneɣ ar ɣur-s i tezzi. Tidukliwin-agi, acuɣer i nebɣa ad neddu d tikli-agi deg Fransa? Fransa, nutni, ad as-inin i tmura tiberraniyin, hemmat, walit-aɣ-d, nettmettat, nekkni ad s-nini tamuɣli-nneɣ ar ɣur-wen i d-tezzi. D tidet, neffeɣ tamurt, aql-aɣ nettidir deg tmura nniḍen, nesɛa izerfan deg tmura-agi, aql-aɣ ayen imi qqaren des citoyens, ɣur-neɣ azerf ad nessuter deg tmura-agi, ad ɣ-d-fkent afus, ad ɣ-d-ɛiwnent deg wayen nxeddem, maca adabu n Lezzayer, tamuɣli-nneɣ fell-as, nettwali-t ayen ixeddem d lbaṭel, u ad t-walin akk ass-a neɣ azekka ad d-iban uɣurru-ines, dagi i ilaqen. Ilaq ad ndukkel, ilaq ad tt-nwali tagi. Mačči yiwet tita, mačči snat. Ur d-yeqqim ara tura ad xezzreɣ gma, ad xezzreɣ lǧar-iw, ad s-qqareɣ, hat acu txedmeḍ, acimi d-tenniḍ akka, acimi trefdeḍ annay-ina, acimi txedmeḍ akka, ala. ad neḥbes da, i wakken ad nizmir ad nkemmel s tmagit-nneɣ, s l'identité-nneɣ. Ilaq ad nesmekti Tafriqt, d nekkni aql-aɣ necfa-d i umezruy-ines, Tafriqt n Ugafa d aɣref akk aqbur, ama deg yilel agrakal, ama deg tmurt-agi. Nous sommes l'un des plus anciens peuples de la Méditerranée et de l'Afrique du Nord. Nous sommes un socle de mémoire mondiale. Ilaq ad t-id-walin. Ur nettaǧǧa ara tamagit-agi, ur nettaǧǧa ara l'identité-agi, wakken ad neṭṭef tin d-yusan seg berra. Taɛrabt tecbeḥ temleḥ i widak d-ilulen deg-s, mačči d ugur. Nekkni, tamagit-nneɣ, l'identité-nneɣ, amezruy-nneɣ, yuɣ iẓuran deg yilel agrakal, yuɣ iẓuran deg Tefriqt, armi ur tezmireḍ ara ad tqelɛeḍ. I wakken ad qelɛen iẓuran-agi-nneɣ, yessefk ad ɣ-nɣen. Ma ur ɣ-mḥan ara, d aẓar-agi ur tezmireḍ ara, u mačči d ayen ara kksen. D wagi i ilaq ad d-nemmekti ass yecban ass-agi, ilaq ad neddukel fell-as. D aẓar, d tamagit. Tanemmirt, a Lmehdi. Ass n lḥedd, ad teddum yid-neɣ ɣef waya. Tanemmirt a weltma Karima. Tanemmirt, yeɛǧeb-iyi wawal-nni, ak-qqareḍ tebɣiḍ aɣ-gezmen aẓar, lakked tmagit-nneɣ, lakked umezruy-nneɣ, lakked amek nella irkelli. Akka nettwali izumal, izumal neɣ iwaziwen, tinna win iqeddcen, ad d-yini kan nekk d aqbayli, ad d-yini, ad imeslay kan taqbaylit, neɣ ad d-issufeɣ aɣmis, un journal s teqbaylit, neɣ s tmaziɣt, ad s-inin yya, dagi fell-ak i nettnadi. Ad t-kecmen ar unna, ad t-awin, ad t-kerfen, ad t-jemɛen akkin. Wa nɣan-t, wa nfan-t, wa kecmen-t, skerfen-t. Atan, tagini, yeɛni d tawellaft kan, akka d tamecṭuḥt, d ṭṭaq kan, akka d amecṭuḥ, d tineqqiḍt kan. Ihi, a tiyessetmatin, ay atmaten, d tadukli, ma nessusem ad aɣ-mḥun, akka i d-qqaren. Ad d-uɣaleɣ kan ar wetma-tneɣ, gma-tneɣ Massi, Massi di Philadelphie. Gma-tneɣ Massi, kunwi theggam iman-nwen dinna, tesɛam, teḥwaǧem yeɛni ad d-tawim une autorisation, tessawlem, theggam les affiches? Nekkni dagi, Muḥend, laqalit, au départ, nebɣa ad nexdem rassemblement deg winat, di Washington, nebɣa ad nexdem d tama, isem-is White House, la Maison Blanche. Donc, comme ur d-yewjid ara, ur isemmeḥ ara lweqt bac ad d-wejden l'autorisation-nni. Ṣafi, nxeddem dagi di yiwen n lpark dagi, din akk i nuɣ tanumi s Leqbayel, akk lli nessen amkan-nni, d lpark akk lli ttnejmaɛen ar dinna Leqbayel. Ṣafi, nger-d tiɣri ar dinna, ad nemlil akk dinna, i wakken ad nefk afud ameqqran i watmaten-nneɣ i yellan di Fransa, ama di Kanada, bac ad d-nesbeggen lɣiḍ-nneɣ, axaṭer adabu azzayri, a Muḥend, mi s-ɛerqet kan, ad d-iddem arujister-nni-ines, tella tmurt n Leqbayel. Rǧu ad nexdem, ad neṣṣer Leqbayel, rǧu ad sen-nekkes l'oxygène i Leqbayel. Ṣafi, nekkni d annect-agi ur nqebbel ara, ur nqebbel ara akk tigad-agi. Akken i s-iqqar Lwennas, yenna-yas Lwennas deg wawal-is, ɣas ad tenqeḍem, ɣas ad tenqeḍem acḥal di tiri, igenni ur inger ara. Da kunwi akken i wen-ihwa xedmet, nekkni mazal aẓar-nneɣ yeǧhed, d win lqayen ɛelqa, beɛden iẓuran-is ɛelqa, d lmuḥal ad t-id-tekksem. Ṣafi d kunwi kan, kunwi kan i yenṭerren. Ṣafi nekkni aql-aɣ dagi i k-d-nniɣ, neɣ nekkni mazal d'autres actions, mačči kan d tagi, axaṭer aql-aɣ ad nettheggi, ad nruḥ ama l'ONU, ad nbedd dinna di l'ONU, ama deg winat, di Washington, tama winat i k-d-nniɣ, la Maison Blanche dinna, i wakken ad nessiweḍ tiɣri i Yeqbayliyen. Wigad, tiɣri i Yeqbayliyen akked Teqbayliyin, bac ad nessiweḍ ad nefḍeḥ adabu-agi azzayri i ixeddem deg Yeqbayliyen. Axaṭer wigad-agi d izumal, mačči akk d aqbel leɛqel, akka i d-ɛedda deg wawal, neɣ Fransa ur texdim ara annect-agi i tmurt n Leqbayel. Ma twalaḍ amek i sserɣen tamurt n Leqbayel, vraiment, c'est, ad tesruḍ idammen, acḥal llufan, acḥal llufanat i yemmuten di tmes-agi, acḥal n tilawin, acḥal n yergazen i iruḥen kan akkagi, d ayen uqbel leɛqel. Ṣafi, nekkin ad greɣ tiɣri-inu i Iqbayliyen irkelli. Ɣas nemgarad di tmuɣliwin, ɣas ur nettemsefham ara di lḥaǧa, mi tella teqbaylit tejmeɛ-aneɣ-d, ad neǧǧet akk iɣeblan-nneɣ di ṭṭerf, ur ttemlaɣ ara akked wagi, neɣ neɣ lḥaǧa, ad d-nejmeɛ kan i wakken ad d-nini nekkni d Iqbayliyen, ɣas mxalafit akked di tmuɣliwin nniḍen. D wagi kan i l'objectif-nneɣ. Tanemmirt, tanemmirt a gma Massi s Marikan, s Philadelphie, tanemmirt tameqqrant. Ihi, ad awen-d-nefkeɣ akka i yini dqiqa, snat, dqiqa, dqiqa tayi yelhan, yeɛni, ameslay neɣ tiɣri, tiɣri i teqbaylit, i uqbayli, ama i tid d wid i yellan di Lpari, tid d wid i yellan di Marikan, Philadelphie, neɣ timdinin i s-d-iqerben, diɣen tigi tid d wid i yellan dagi di Lkanada, wid i d-iqerben akkagi ɣer temdint n Montréal, ma zemren ad d-asen, ad fken afud, akud, akud-nsen, yeɛni yezmer ad yili ilha lḥal, d iṭij, bɣan ad ffɣen, ameɛna ass-agi-nni tessawel i teqbaylit neɣ tmagit-nneɣ, yelha, yelha yeɛni ma nerra rrif ayen leqdic-agi-nni n twacult, ulac deg-s, ass n lḥedd, ad neddu, ad nbedd, ad d-nini aql-i da, nekkni mazal-aɣ d Imaziɣen, mazal-aɣ d Leqbayel. Atan usawaḍ ad zwireɣ s gma-tneɣ Racid, a gma, atan usawaḍ ar ɣur-k. Tanemmirt-ik a Lmehdi, tanemmirt i yimeddukal-nneɣ i d-yennan imeslayen yelhan mliḥ mliḥ. Bɣiɣ akka ad d-iniɣ i waytmaten-nneɣ i yellan di tmurt, tidyamin akk i d-iḍran akka, 2 mois. Mais mazal lxir ar zdat, soyez sûrs que ulawen-nneɣ atan yid-wen, les pensées-nneɣ atan yid-wen, d le corps-nneɣ kan i yellan deg l'étranger. Mais l'âme-nneɣ atan dinna ɣur-wen, ur ken-nettu. Bɣiɣ ad d-rnuɣ, c'est pas la peine ad d-ɛawdeɣ akk ayen i d-ɛawden imeddukal-iw, bɣiɣ akka ad ruḥeɣ direct au but. Place à l'action tura. Place à l'action. Xaṭer d l'action, imeslayen neɛya deg-sen, tijmilin neɛya deg-sent, les rassemblements neɛya deg-sen. Maintenant, ilaq le 10 tuber 2001, yal tamnaḍt, ama d Philadelphie, ama d Montréal, ama di Paris, les médias kabyles, tous les médias kabyles ad ilin branchés sur les trois coins et montrer au monde entier. Ad nesbedd i ugdud n ddunit d atan, on existe, on est un peuple kabyle, on est un peuple amazigh, on existe et on a le droit d'exister. I tutlayt-nneɣ ad texisti, c'est une guerre médiatique. Ilaq ad ɛelmen akk lɣaci, ilaq ad ɛelmen akk medden. Et j'espère que c'est une première, c'est un démarrage i tmurt taqbaylit, i Yiqbayliyen, i les prisonniers d'opinion, wigad i yellan deg leḥbusat, i tiyemmatin i yettwajerḥen, ça fait longtemps, aql-aɣ da, ass-a azekka, wa nkemmel amennuɣ-nneɣ, u mazal tikli ar zdat, mazal ad neqdec, mazal ay atmaten leqdic aṭas. C'est pour ça, 10 di tuber, ilaq yal aqbayli, yal taqbaylit, ad ruḥen à les marches, Philadelphie, New York, Montréal et Paris. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a gma Racid. Gma-tneɣ Belqasem, tiɣri, tiɣri i teqbaylit, i uqbayli i yettidiren dinna di Fransa s umata. Izmer lḥal ama ahat, ma s Belgique, ma s la Suisse, izmer lḥal ad d-rzun. Yezmer lḥal, tidet, si la Suisse, si la Belgique, zemren ad d-ruḥen. Mačči d ayen ibeɛden tura s ttawilat i yellan. Ugad i yellan deg Lille, neɣ deg la Moselle, neɣ deg Strasbourg, Mulhouse, daɣen nutni beɛden aṭas, mais heggan-d iman-nsen, kran-d les cars, ad d-ruḥen si yal tama. Ass-agi, tikli-agi n wass n lḥedd i teddun deg Lpari, azekka ma yella ur telḥiḍ ara, c'est-à-dire, mačči d, c'est quelque chose de, ad yilin deg umezruy, ur zmireḍ ara, ur tettiliḍ ara. U yernu ulac acuɣer ur tettiliḍ ara. Ass-agi, ma d-nini teḥwaǧ-ik yemma-k, ur zmireḍ ara ad tiniḍ xaṭi, sɛiɣ ccɣel neɣ ur ẓriɣ ara, ur ttiliɣ ara. Donc, d tayemmat i ɣ-d-yessiwlen. Yal yiwen ɣur-s tayemmat, nekkni gar wayeḍnin, ɣur-neɣ tayemmat-nneɣ d tamurt n Leqbayel, d idles aqbayli, d awal aqbayli, d leɛwayed-nneɣ, d akk ayen i yellan d taqbaylit, dagi i d ayla-nneɣ, akka i tga ddunit, am nekni, am wiyeḍnin. Donc, tessiwel-aɣ-d tyemmat ass-agi, ilaq ad nili. Dagi di Fransa, ahat ad d-iniɣ azgen n wawal, ad d-rnuɣ deg wayen i d-tenna Karima zgellin. Nekni d tidet, neqqar-d nekni d agdud i iḥemmlen tugdut, la laïcité, nebɣa ad tili l'égalité gar urgaz d tmeṭṭut, mais annect-agi, cukkeɣ tikwal, xas akka dagi di Fransa, nekkini 50 iseggasen akkagi dagi lliɣ, mačči d ayen i ɣ-yessufuɣen seg la transparence-agi, c'est-à-dire ur nban ara nekni, ur d-nban ara ar berra. Am akkenni, c'est-à-dire, on pose pas de problème, donc y a pas de problème. Cfiɣ nekkini, acḥal iseggasen-agi ar deffir, ma nexdem les associations n tmaziɣt, nesɣaray tamaziɣt, quand on demande des subventions, cfiɣ tazwara-nni qqaren-iyi-d, dagi di Fransa, tura kunwi d Ifransisen, ad tlemdem tafransist, c'est ça l'intégration, et cetera. Ok. Donc, ma tebɣam ad tesseɣrem tamaziɣt neɣ taqbaylit s les moyens-nwen, mais les moyens n ddula, c'est pas pour favoriser le communautarisme. Ok. Usan-d wiyeḍnin, ttmeslayen s taɛrabt, d ičumar, d inselman, et cetera. Ruḥen ar ɣur-sen, ar imḍebbren-nni, heddren-asen s taɛrabt, nekni nebɣa ad nesɣer taɛrabt. Ttaken-asen ad sɣren taɛrabt, ttaken-asen s leǧwameɛ, et cetera. Donc, parce que ugaden-ten. Donc, nekkini ufiɣ-d iman-iw imir-nni, nniɣ-as amek tga Fransa-agi, amek tetteddu? Est-ce que tetteddu ɣef les valeurs neɣ tetteddu par le rapport de force? Donc, voilà, tura, annect-agi, c'est-à-dire l'expérience-agi de 50 iseggasen dagi di Fransa, l'expérience-agi, elle apprend des choses. Tagi tura, mi ur d-fkin ara abrid-agi, nnan-aɣ-d soi-disant parce que il y a une autre marche des écologistes. Acuɣer mačči d les écologistes ara ibeddlen abrid? Acuɣer d nekkini? Donc, ça, c'est malheureusement, daɣen, même deg les pays démocratiques, am Fransa, le rapport de force yella. Donc, ilaq ad fehmen Iqbayliyen ass-agi, ma yella neqqar-d 1 milyun n Iqbayliyen i yellan deg Fransa, nekkni nessutur ad ilin 10 deg lemya deg umelyun-agi. 10 deg lemya deg umelyun-agi, ça fait 100 000 personnes. Donc, les 100 000-agi, ma yella usan-d 100 000 n wigad ay ileḥḥun ass n lḥedd i d-iteddun, azekka ad nelḥu anida i nebɣa deg Lpari. Ulac wa ɣ-yekksen abrid. Donc, d tagi, ilaq ad nban, ilaq ad nili deg lmizan akken i neswa. Donc, d nekkni, teggra-d ar ɣur-neɣ ass-agi, u yernu d ayen isehlen. As-d kan ad telḥuḍ, d keččini s warraw-ik, s twacult-ik, ad nesbeyyen iman-nneɣ dagi belli nella. Ur qqaren ara nekkni la communauté maghrébine neɣ la communauté arabo-musulmane. Xaṭi, nekkni ur nelli ara deg tagi. Donc, c'est le moment de nous rendre visibles. Et la visibilité-agi ad tili ass n lḥedd, ɣef annect-agi ssarameɣ, ssawaleɣ, mačči kan ssarameɣ, ssawaleɣ i yal aqbayli, yal amaziɣ, d imeddukal-nneɣ, ad sen-nessiwel i wakken ad nelḥu deg waṭas yid-neɣ si Ménilmontant ar la place de la Nation, ass n 10 Tubeṛ i d-iteddun. Ur yettili ara ccɣel nniḍen amer n lebɣi. Lecɣal nniḍen zemren ad rajun, tikli-agi tezwar kulci, imi taqbaylit tezwar-aneɣ irkul. Tanemmirt, tanemmirt, imeslayen-agi zeddigen aṭas, a gma-tneɣ Belqasem Lwennas. Ad d-uɣaleɣ a gma-tneɣ Massi, awal aneggaru akka deg dqiqa, tiɣri-inek. Ur k-d-nsell ara. Aql-ik d agugam. Awa, akka i d-tsellem? Yerbeḥ, ruḥ. Donc, nekk a Muḥend, tiɣri-inu ad tger, ad tessiwḍeɣ akk Iqbayliyen irkelli i ɣ-d-ittwalin. Ad s-iniɣ, xaṭer nekkni nlul-d s teqbaylit, netturebba-d s teqbaylit, nettru s teqbaylit, nefreḥ s teqbaylit. Donc, ay atmaten, ilit. Ilaq yiwen, kul yiwen ad iqqim ad imeslay iman-is. Meslay kan gar-ak d yiman-ik, ad d-tafeḍ abrid yessufuɣen. Ur ttɛemmid ara i wiyaḍ ad k-awin anga nniḍen. Anga akken i k-ɛerqent kan, mmekti-d belli tella teqbaylit. D ayagi kan. Teẓriḍ a Muḥend, dagi, ad k-fkeɣ kan yiwen umedya dagi, tella yiwet di lǧiha, di Pennsylvania, qqaren-asen les Amish. Les Amish-agi, ccɣel, des fois, tikwal ttruḥuɣ ɣer dinna ɣur-sen, ccɣel, nesɛa cwiya n ttecbiha ɣur-sen, cwiya. Wigad-agi, ttɛican kan n way gar-asen, ḥemmlen kan iman-nsen, kulci iman-nsen, ur yezmir yiwen sya d akkin ad ten-id-ikcem. Ma yeffeɣ-iten yiwen, ad t-ɛezlen. Ccɣel, des fois ma ttruḥuɣ ɣur-sen, ttḥassaɣ i teqbaylit-nni-inu ar ɣur-sen. Donc, d ayagi bɣiɣ ad d-iniɣ, Iqbayliyen, ilit yid-neɣ, axaṭer ass-agi ad tessusmeḍ ɣef gma-k, wwin-t ɣer lḥebs, ḥṣu kan, ad k-id-tas ur ak-kecc nnuba. Ẓer kan belli weltma-k wwin-tt ɣer lḥebs, xedmen-as lḥaǧa, ẓer kan weltma-k ad tt-id-tas nnuba. Ṣafi, d lawan ay Iqbayliyen, ldit allen-nwen. Axaṭer sya azekka, ad d-ikker mmi nekkin, ad d-ikker mmi, ad d-yimɣur, axaṭer l'histoire, ad ɣ-tejjuji l'histoire. Ad d-ikker mmi nekkin, ad k-yini a baba, malek ad txedmeḍ i teqbaylit. Ma ad d-yaf baba-s iqdec, ixdem akka, akka, donc même netta ad yerfed aqerru-s. Donc, yaw kan ad nawit kan abrid-nni i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ, imezwura, d ayagi kan, ḥaca abrid-nni kan ad aɣ-issufɣen. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a gma Massi, aḥuddu aḥunnu fell-ak, tanemmirt tameqqrant, s lḥir i k-id-newwi akken ad tiliḍ yid-neɣ. Tanemmirt tameqqrant. D aẓuɣer i k-id-nẓuɣer, yak keččini d awxa k-id-, wetma-tneɣ Karima, atan tiɣri akka-agi-nni s lḥir. Tanemmirt tameqqrant. Tiɣri-w taneggarut ad tili i kra n win iwalan ansi d-yekka, i kra n win yebɣan ad iẓer anda iteddu. D aqbayli, d ameddakel n Leqbayel, yusa-d seg Tefriqt, yusa-d deg yilel agrakal, ilaq ad yegzu, ilaq ad iẓer anda i ilaq ad yeddu, anda nsers iḍarren-nneɣ. Akka d-yenna kan Mass Belqasem Lwennas, iɛǧeb-iyi wawal-is, ilaq ad d-nemmekti ulac tamurt i nessaweḍ ad nesɛu azal ma ad nenṭeq ad d-rren tamuɣli-nsen ɣur-neɣ. D acu i ɣ-igan akka? D beṭṭu-agi nbeṭṭa akka. Nḥemmel kan, ilaq, d tidet, akka i ɣ-slemden tiyemmatin-nneɣ taqbaylit, awal ma ad t-id-tiniḍ, ilaq ad yebded. Amek i ɣ-yuɣal wagi d ugur, mi d-yenṭeq gma-k, awal-nni ilaq ad tbeddeḍ deg-s, ad tgezmeḍ, ma d wiyaḍ, maɛlic, mačči d aqbayli, ur yessin ara taqbaylit, ala, ass-agi ilaq ad nbedd, ilaq ad nsemmeḥ i gma-tneɣ, ur nsemmiḥ ara i ucengu, i uɛdaw. Ilaq timura-agi i nettidir akka, ad ɣ-d-walint d yiwen. Ar melmi? D acu i ugadeɣ? Ilaq ad, d acu t-nagad, xaṭer nekkni aql-aɣ d iminigen, aql-aɣ d la diaspora, ilaq ad nwalit kan arraw-nneɣ amek i ttsetḥin ad d-inin d acu-ten. Acuɣer timura akk, dderya-nsen akk ttlemden tutlayt-nsen, ttmeslayen-d, nekkni arraw-iw ilaq kul ass ad sen-ttalseɣ, ad sen-ttɛawadeɣ, ha-t-ah umezruy-nwen, d acu d aqbayli, i wakken asmi ara ffɣen ar gar yimeddukal-nsen, mi d-nnan awal s teqbaylit ad ferḥen s-yes. Acu ɣ-igan akka? D iman-nneɣ, d nekkni i igan iman-nneɣ akka. Mačči d aberrani kan, mačči d adabu azzayri. Adabu azzayri iwet-aɣ, Fransa tewwet-aɣ, nekkni nkemmel i yiman-nneɣ. Ilaq ad nedduklet, ilaq ad nwalit anda ara neddu, ilaq kra lḥir ɣef yiman-nneɣ, ilaq kra lḥir ɣef tmagit-nneɣ, i warraw-nneɣ, xemmet i tarwa-nwen, xemmet i warraw-nsen. Ass-a, azekka, tura arraw-nneɣ dagi ad zewǧen, ad sɛun dderya-nsen, tilawin-nsen mačči d tiqbayliyin, arraw-nsen ad mmalen ar ɣur-sent, mačči ɣur-neɣ. Ur d-nettawi ara kra, ur d-nettaǧǧa ara. Lejdud-nneɣ acḥal d luluf iseggasen ayagi, ulac wi ten-yemḥan, newweḍ-d nekkni tura, imi ara nmuqel ɣer deffir, neqqar-as, wah, tazmert n wallaɣ-nneɣ, le quotient intellectuel-nneɣ izad. Tura aql-aɣ d imdanen, neḥrec ugar, negza ugar n wid i ɣ-yezwaren. Mi ara nwali ar wayen ara d-neǧǧ, ayen ɣ-d-ǧǧan akk nemḥa-t. I Mulud Mɛemmri, ad t-yerḥem Rebbi, acu fi yendem aṭas deg tudert-is, yenna-yas: "J'ai bu à la source de l'Occident avant de boire à la source de mes ancêtres." Iruḥ yelmed deg uɣerbaz n Fransa uqbel ad yelmed ɣer baba-s. Netta d amusnaw, il fait partie de la chaîne n imusnawen i yellan ḥerzen akk amezruy n tmurt n Leqbayel. Asmi d-yusa netta, iruḥ yeɣra deg uɣerbaz n Fransa, nekkni nettwali-t d amusnaw. Ulac, nettwali-t d amusnaw, netta ur iwala ara iman-is d amusnaw. Ayɣer? Acku iḍegger acḥal d aseggas ur d-yelmed ara ar baba-s ayen ara s-id-yeǧǧ. Ɣur-s netta, il a interrompu la chaîne de transmission. Yegzem amrar-nni d-yekkan deg imezwura-ines ar ɣur-s. Ttxil-wet, ttxil-wet, rret-d tiɣri, ur nettuɣal ara d wid igezmen kullec. Nutni ur zmiren ara ad ɣ-gezmen ma yella nekkni ur ten-negzim ara. D tagi d tiɣri-w. Ass n 10 tuber, ad d-tasem i tdukli, ad d-tasem i wakken ad nessuter tudert-nneɣ. D aya kan. Tanemmirt. Tanemmirt a weltma Karima, ḥedd aḥlu fell-am, tanemmirt mi telliḍ gar-aneɣ ula kemmini. Gma-tneɣ Racid, akkagini s lḥir, awal akkagi, ad tt-id-tɣelqeḍ keččini s wawal amelḥan. Tanemmirt. Tennam-tt-id akkit, waytma-tneɣ, je partage ayen i d-nnan akkit, am akken i wen-d-nniɣ, l'action kan ilaq ad nili visible, xaṭer en réalité neccaḍ, mais yiwen ur ɣ-d-yettwali. Donc ass-a tura ilaq ad ɣ-d-walin, ilaq le 10, s 10 tuber, ilaq yal tamnaḍt ad d-teffeɣ, ad d-tini nekki d aqbayli, nekki bɣiɣ ad idireɣ. Donc tous ensemble, ilaq ad nili en force, u ma akken i d-nniɣ, ilaq ad tili, ad ilint les actions nniḍen, ad yili leqdic nniḍen i Yiqbayliyen, i Teqbayliyin. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt, tanemmirt a gma Racid. Ihi, ur ẓriɣ ara ma cfiɣ-as mliḥ, wala gma-tneɣ Aɛrab Ssexi, ma tella la petite vidéo-nni, am akken d ifrax ttnadin, nni-as meḥsub llan, ur sɛan ara afud ameqqran, nni-as ad d-yaweḍ yiwen wakud, yiwen lweqt, ad ttwalin yiwen ufrux annect-ilat, ttnadin, ttnadin, ur t-id-ufin ara. Après qqimen akkagini, deg yiwet tizi, ssakken s igenni, walan lferg deg yefrax annect-ilat mi dduklen akken ruḥen, nnan-as a ziɣen d wid-nni d afrux-nni ameqqran, mi ara neddakel akkenni. Donc c'est ça. Donc mazal-it, ur ẓriɣ ara ma nniɣ-tt-id akken i ilaq, mais zemren ad tt-walin di YouTube. Tanemmirt tameqqrant, ihi tikli, tikli, tikli i teqbaylit-nneɣ, i tmagit-nneɣ, i tmaziɣt-nneɣ, akken ad nini d nekkni, akkenni lbaṭel-agi aberkan i d-sseɣlayen, xaṭer bɣan-aɣ ɣer seddaw, mačči kan seddaw tẓerbit kan, seddaw teḥsirt i bɣan-aɣ. Tanemmirt tameqqrant, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ihi tikli, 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 ama di Lpari, ama di Montréal, ama di Philadelphie. Tanemmirt tameqqrant i Karima, i kunwi diɣen i yellan dagi. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt i wid i d-yeqqimen yid-neɣ ass-agi, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt. Ruḥ di talwit. Azul i tal i ɣ-d-ittwalin, azul i yal win i ɣ-d-ittwalin, aql-aɣ srid si taddart.tv. Iɛeggalen n wass-agi-ni d iwaziwen, d iwaziwen i d-isuddsen timlilit, donc tikli di Lpari, la Grande Marche de Paris, le 10 octobre-agi-ni, 10 tuber, diɣ ibeddi di Montréal, di Lkanada, daɣen tikit si Philadelphie, ila daɣen tikit ibeddi wayeḍ. Tanemmirt-nwen kunwi yellan dagi, kunemti i yellan yid-neɣ. Tasgilt-agi-ni, srid akka wen-d-nniɣ, akken iwaziwen-agi-ni, wigi-ni, iɛeggalen-agi-ni i d-isbedden, i d-iqedcen akken ad ilint tikliwin neɣ ibeddi Montréal di Philadelphie, ad d-fken yeɛni isallen, donc des éclaircissements, amek ara teddu temsalt, amek daɣ tikit i tesbedden leqdic-agi-ni. Tazwara, tanemmirt tameqqrant i iɛeggalen, donc inebgawen i d-yennan aql-aɣ dagi-ni. Donc llan rebɛa, i rebɛa yid-sen. Si Lpari illa gma-tneɣ Belqasem Lwennas. Azul fell-ak a gma Belqasem. Azul a Lmehdi, azul i Karima, i Masi, d wigad akk i ɣ-d-iẓerren lawan-agi. Ata yekcem-d gma-tneɣ Racid. Racid ad ixdem kan horizontal le téléphone-ines, ma ulac uɣilif, tanemmirt. Azul fell-ak a gma Racid. Azul fell-awen, azul fell-ak a Lmehdi, azul imeddukal-nneɣ i yellan yid-wen. Tanemmirt, azul fell-ak, nefreḥ mi telliḍ gar-aneɣ diɣen. Ihi ad kemmleɣ kan, donc akka d-nniɣ ila yid-neɣ gma-tneɣ Belqasem Lwennas si Lpari. Tella weltma-tneɣ Karima Wazar si Montréal. Azul a Mehdi, tanemmirt i uɛraḍ i ɣ-d-ɛerḍeḍ akka, azul i Belqasem, Masi akked Racid. Azul a weltma-tneɣ Karima. Azul a gma-tneɣ Masi si Philadelphie. Azul fell-ak. Azul a gma-tneɣ Mehdi, Dda Lwennas, weltma-tneɣ Karima, Dda Racid Cerfi, ad k-iniɣ tanemmirt-ik ɣef leɛraḍ-agi i ɣ-d-tɛerḍeḍ. Tanemmirt, Racid, azul fell-ak tikkelt tayeḍ, azul. Ma tselleḍ? Azul, ad k-selleɣ. Très bien. Igerrez, aḥuddu aḥunnu. Srid kan akka-gini, akka wen-d-nniɣ, wigi akka tettwalim gar-aneɣ, ur k-id-nsell ara gma Racid, ad thedreḍ. Ad k-d-nsel akka, i d-tsellem akka? C'est bon, igerrez, igerrez, yerbeḥ. Ihi akka d-nniɣ gma-tneɣ Belqasem Lwennas, yella d aɛeggal, donc netta d awaziw i d-iqedcen akked ugraw-agi i ixemmen tikli ara d-yilin di Lpari, ass n 10 tuber. Karima, weltma-tneɣ Karima Wazar si Montréal, tella diɣ deg ugraw i d-iqedcen, i d-usuddsen ibeddi ara d-yilin di Montréal. Gma-tneɣ Masi yella diɣen tikit di Marikan, di Philadelphie, donc sheggin diɣen tikit ibeddi. D gma-tneɣ Racid diɣen tikit Cerfi, kif kif atan di Lpari, ittekki deg ugraw, nezmer ad d-nini tidukliwin i d-yemlalen arkelli akken ad sbedden tikli-agi-ni ad d-yilin ass n 10 tuber. War, yeɛni, ad nebdu iseqsiyen, ad d-nini kan i yal wid iḥussen aṭas, ama si tmes yezrin, ama s waṭṭan i iɛeddan, ḥussen aṭas wid i sen-iruḥen, ad sen-nini ad fell-asen yessuref amḍiq-nsen di talwit. Daɣen, yelha ad d-nini, ad d-nesmekti akk imeḥbas i yellan daxel, iṭṭfen, ttwakerfen, ttwacudden, yeɛni kksen-asen azref-nsen, d ameslay kan i d-nnan, wwin-ten leḥbus, tagi ad sen-nini, nessaram ad d-ffɣen, aql-aɣ akk yid-sen. Ihi, ad nebdut iseqsiyen yiwen yiwen, ad nebdut si temlilit n Lpari, n Fransa, gma-tneɣ Belqasem Lwennas, azul fell-ak a Belqasem. Azul fell-ak tikkelt nniḍen. Azul, ihi tikli n 10 tuber, d tikli tettwalim d tameqqrant. Yeɛni, ma tzemreḍ kan ad ɣ-d-tiniḍ tidukliwin ma aṭas i yellan, ma aṭas n yemdanen i d-ibedden ar yidisan-nwen? Tamezwarut ula d nekkini, ssurfeḍ a Mehdi, ad d-iniɣ i ugad Yakk ad rreɣ, ad geɣ tajmilt, ad smektiɣ ugad yemmuten deg tmes-nni, ugad iwi Covid, tiwaculin-nsen, lakked ugad daɣen i yellan deg lḥebs ass-agi deg lbaṭel. Ay surfem ma yella udreɣ-d yiwen gar wigad-agi akk i yellan deg lḥebs, yiwet tmeṭṭut, d taselwayt n ugraw amaḍlan amaziɣ, Kamira Nayt Sid, d yiwen n lbaṭel ameqqran aṭas, aṭas. Ad sen-iniɣ yakk i wigi la nqeddec di berra, tikli-agi daɣen i nutni, i wakken lbaṭel-agi ur yettili ara fell-asen. Ad d-uɣaleɣ ɣef useqsi-inek ar tikli-agi. Nebda deg timlilit tamezwarut i wakken i yellan, i wakken ad nemmeslay kan ɣef tikti-agi n tikli di Lpari, tella-d deg 5 n waggur-agi yezrin. Nella-d deg 15 yid-neɣ. Ass-agi llant 60 n tdukliwin i d-igant iman-nsent, i d-yennan aql-aɣ ad nili deg tikli-agi n 10 Tubeṛ. Llant si yal tama n Fransa, si Lille, si Marseille, si Lyon, si Toulouse, si Nantes, di yal tama n Fransa, ad ruḥen ass n 10 Tubeṛ ar Lpari, wa d-rnun ar wid yellan deg temnaḍt-agi n Lpari, anida ttilin aṭas n medden. Nettraǧu aṭas, aṭas, nessaram, nessawal, yal aqbayli, yal amaziɣ, d imeddukal-nsen ad asen ad lḥun ass n 10 Tubeṛ, imi ma yella aṭas, aṭas, s wannect-agi ara nezmer azekka ad nɛawen tamurt n Leqbayel. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Akka nettwali akkagini deg uẓeṭṭa, mačči meḥsub Leqbayel arkelli zuzren, zuzren arkelli ass-agi, d ayen igerrzen, d ayen yelhan. Yeɛni yelha ad d-nini ulac tasertit di leqdic-agi-ni. Taqbaylit nnig tsertit, akka a weltma-tneɣ Karima? Tanemmirt a Mehdi, tanemmirt i Mass Belqasem Lwennas i d-yezwaren deg wawal. Tikti-nneɣ tamezwarut i wid yellan deg lḥebs. Ayɣer? Acku neẓra ttwaṭṭfen akk seg lbaṭel, ttwaṭṭfen imi sɛan tiktiwin mgaradent ɣef tiyaḍ, ttwaṭṭfen imi bɣan tilelli i wid yellan deg unnar n tsertit neɣ ala deg tmurt. Ɣef waya, nekkni dagi deg Montréal tella-d, i wakken ad d-rreɣ usteqsi-inek, ad d-yili ihi d tadukli neɣ d ibeddi neɣ d asegrew ass n 10 di Tubeṛ, imi ula d nekkni nebda azal n 20 yid-neɣ kan i d-yemlalen, ayɣer? Acku nwala ilaq ad nexdem kra, yessefk ad neg kra i wakken ad nqerreɛ ɣef tmurt n Leqbayel lbaṭel i d-yenneɣlen fell-as. Imi teḍra-d tmes d tin i ɣ-ijerḥen akk, d acu nwala, ɣas mi tɛedda tmes, mazal ttawin ɣer lḥebs ilmeẓyen, tilawin, irgazen, ur yexdimen kra. Ulac, mačči s kra n tcemmat neɣ i ten-wwin ɣer lḥebs, wwin-ten ɣef tiktiwin-nsen. Asmi nwala deg Fransa heggan tikli-agi, nwala ssawḍen ayen i ɣer nessaram acḥal d aseggas-agi ad sduklen akk wid yemgaraden deg ṛṛay ɣef yiwet n tekti, taqbaylit tezwar kulci. D tagi i ɣ-d-yessawlen ɣef wayef i nejmeɛ, nniɣ-d azal n 20 yid-neɣ. Nwala lweqt yeḍyeq, ur nessawaḍ ara nessiwel akk i tdukliwin yellan dagi deg Kanada. Nenna-yas tagi ad tili d tikkelt, d taɣawsa tamenzut. Nxemmem abeddi i wakken ad d-nini aql-aɣ yid-wen i wayen ara d-yilin deg Lpari. S-yes ad nessiwel akk i wid yellan dagini deg Kanada, tidukliwin, ad s-nini aset-d, ṛṛay-nwen d win i ɣ-ilaqen, tayet-nwen daɣen, afus-nwen ma tefkam-t-id, d win i ɣer nessaram, i wakken ad d-yili wawal, i wakken ad nemmeslayet ɣef wayen i d-iteddun ɣur-neɣ, ɣef wamek ara t-nqabel. Wakka d-yenna kan Mass Belqasem Lwennas, nessawal akk i wid i terza, teɛna temsalt, ɣas mačči deg tmurt n Leqbayel i zedɣen, imeddukal akk n Leqbayel, wid akk yegzan, ifehmen imenɣi-agi ɣef wacu d-yella, wid iwalan nekkni acu fi nettnadi, nettnadi tugdut, nettnadi tilelli, nettnadi azref ad nidir akken i ɣ-d-ǧǧan imezwura-nneɣ, akken i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ. S tefransist ad d-nini, nous cherchons l'épanouissement de notre identité dans sa pluralité. Nous voulons pouvoir exercer ce droit à la vie, à l'existence, à la différence aussi pleinement que possible. Et c'est dans ce but-là qu'on appelle toute la population, toutes les populations dans leur diversité à soutenir ce combat. Wagi d asiwel-nneɣ, wagi d iswi-nneɣ, ad fehmen, ad gzun wid ara ɣ-d-yeslen amkan-nsen yid-neɣ, amkan-nsen ɣer yidisan-nneɣ, i wakken tamuɣli-nneɣ ad terr ɣer udabu i ixeddmen lbaṭel acḥal d iseggasen ayagi deg-neɣ akken ma nella. Tanemmirt, Mehdi. Tanemmirt a weltma Karima. Ihi, di Montréal ad d-yili d ayen d ibeddi, mačči d tikli, tagi d tamezwarut, izmer lḥal 15 n wussan neɣ 20 n wussan ar zdat, izmer lḥal ad d-heggin tikli tameqqrant. Donc, tikli-agi ad d-tili d usiwel akk i tdukliwin yellan, d ayen ara, d awal ara d-yilin gar-aneɣ i wakken ad nwali amek ara neddu ɣer zdat. Tanemmirt tameqqrant. Ass n 10 tuber ad yili ihi d ibeddi deg uxxam n TVA, akka nezmer ad d-nini akkagini, télévision TVA. Tanemmirt tameqqrant a weltma-tneɣ Karima. Ihi ad nɛeddi ɣer gma-tneɣ Massi si Philadelphie. Azul fell-ak a gma Massi. Azul a gma Mehdi. Ur nekk ad dduɣ kan deg wawal n watmaten-iw, Dda Lwennas akked weltma Karima. Ad yili yiwen ubeddi dagi, ass n lḥedd-agi, d ibeddi kan ad nexdem, mačči d tikli ad nexdem. I wakken ad d-nesbeggen lɣiḍ-nneɣ i wayen akka akk iḍerrun di tmurt n Leqbayel, tamezwarut ad nesṭerḥem ɣef wigad-agi akk yemmuten di tmes-agi iɛeddan, ama d lcovid. Axaṭer ayen akka akk iḍerrun di tmurt n Leqbayel, icebbeḥ Rebbi Fransa ur texdim ara zik-nni. Adabu-agi n Lezzayer ikumaṣa yettapliki le plan-nni umi qqaren zéro kabyle. Tura tilawin, irgazen, ad ttruḥun ar leḥbas. D annect-agi i ɣ-iǧǧan akk-lli dagi di Marikan, ama di New York, ama dagi di Philadelphia, New Jersey. Nemsawal akk wway-gar-aneɣ. Neffeɣ-d s yiwen n ṛṛay, ad nexdem ibeddi i wakken ad d-nesbeggen i watmaten-nneɣ di tmurt n Leqbayel, aql-aɣ s idis-nsen. Mačči kan di teswiɛin kan n lferḥ, aql-aɣ même di teswiɛin n lḥers, aql-aɣ akked-wen. Xaṭer ayen i ten-yuɣen, yuɣ-aneɣ akkelli. Xaṭer din i ɣ-teɣli tmiṭ-nneɣ, din i d-nlul, d tin i d tamurt-nneɣ, ur nesɛi ara tamurt nniḍen. Nekkni yettɣaḍ-aneɣ lḥal ma nettwali atmaten-nneɣ ad ttruḥun, ad tteffɣen d ḥerraga, ad ttmettaten di lebḥer, d Leqbayel. À chaque fois, à chaque événement, toujours d Leqbayel i yettxelliṣen tabzert. Toujours d Leqbayel i yettxelliṣen, neɛya. Nebɣa ad s-nini kan i udabu-agi, neɛya deg-wen. Nebɣa ad nɛic di lehna. Nebɣa ad nḥemmel iman-nneɣ kan, d ayagi kan. Ur nekrih ara wiyaḍ-nni, mais ilaq ad nḥemmel iman-nneɣ d imezwura. Mačči d wiyaḍ i nekreh, mi nḥemmel kan iman-nneɣ. Ad k-d-rnuɣ a Mehdi, ma twaliḍ akk les événements i ɣ-iǧǧan akk akkagi, i ɣ-issawḍen bac ad d-neffeɣ akkagi. Tamsalt lcovid, tamsalt tmes, acḥal i yemmuten. Tura, Rebbi n unzak, wwḍen-aneɣ-d ula ar JSK, dɣa acu ɣ-d-iqqimen? Ṣafi, ma nessusem, akken i k-qqaren, ma nessusem, ad aɣ-mḥun. Donc, nekk ad greɣ tiɣri-w i Iqbayliyen akkelli, i yesɛan idammen n teqbaylit, ad aɣ-d-fken afud, ad d-asen ass lḥedd-agi dagi di lpark, ad nexdem tibeddi-nneɣ, wakken ad d-nesbeggen lɣiḍ-nneɣ dagi Saɛdin. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant. Ur ẓriɣ ara ma gma-tneɣ Racid isell-d, neɣ gma-tneɣ Racid? Ad k-d-selleɣ a Mehdi, ad k-d-selleɣ, ad wen-d-selleɣ. Yerbeḥ. Gma-tneɣ Racid, tḥemmleḍ ad d-tiniḍ unis dans la diversité. Ma tzemreḍ kan ad d-tawiḍ ameslay ɣef wayagi, uqbel ad fkeɣ ṣṣwab nniḍen i gma-tneɣ Belqasem. Tanemmirt, tanemmirt-ik a Lmehdi, s tnubga n wass-a, tanemmirt i imeddukal-nneɣ i d-yusan ɣer yiwet n tikti. Ay d-tesleḍ? Ak d-nsel acu yella usxerxur, ẓer ma tzemreḍ ad tekkseḍ les écouteurs-nni-inek. Axir ma kksen, ma tzemreḍ. Ad kkseɣ, oui, oui. Akka, c'est bon? Igerrez mliḥ. Donc, selleɣ-awen-d, tenniḍ la diversité, acuɣer la diversité? Parce que ass-a d yiwet n temsalt kan i ɣ-d-ijemɛen ar da, d taqbaylit i ɣ-d-ijemɛen, ur nemyussan ara, s teqbaylit i nemyussan a Lmehdi, s teqbaylit i nemyussan a Massi, s teqbaylit i nemyussan a Belqasem, akked weltma-tneɣ Karima. Amer mačči d taqbaylit, d tutlayt-ayi-nneɣ iɛzizen, ur d-nettemlil ara peut-être ass-a. Donc, tusa-d une détresse deg waytmaten-nneɣ deg tmurt taqbaylit. Il y a une grande détresse. Ça s'aggrave de jour en jour. Donc, je pense que c'est un SOS qui a été lancé. Et nḥuss-as nekkni daɣen belli liḥala ur tessefraḥ ara. D Leqbayel i nella, ur nezmir ara ad nili d Aɛraben neɣ d Iṛumiyen neɣ d Ilmaniyen. Nesɛa tutlayt-nneɣ d taqbaylit. S yis i d-nlul, s yis i nuder, s yis i udren i lejdud-nneɣ. Ass-a, am akken i tezwarem deg wawal, une pensée tameqqrant i weltma-tneɣ Kamila Saïd, notre présidente du Congrès mondial amazigh, i yellan tettnaḍaḥ f annect-a, f tutlayt-nneɣ, tettnaḍaḥ f tmaziɣt, tettnaḍaḥ f ayen yellan yelha. Nekk, j'ai eu l'occasion nexdem à Paris dans le domaine associatif, dans l'humanitaire, ul-is d ameqqran, ul-is d azedgan. Tebɣa kan ad ɣ-d-tefk ul-is i teqbaylit. Bla ma nettu aytmaten yettawin deg yexxamen. Tewweḍ-d tid ar yiɣes, yeɛni atan jamais tamurt taqbaylit yeḍra-d leɛjeb am ayi. C'est insupportable. Donc, d ayen i ɣ-d-ičča wul-nneɣ, nekkni s lferḥ ameqqran, nefreḥ aṭas, aṭas imi i d-nejmaɛen akk Leqbayliyen dans la diversité. Yal yiwen anida i yella, tasertit-ines, mais nekkni mačči d tasertit, nekkni d tutlayt. Nekkni ad nnaḍeḥ f tmurt-nneɣ taqbaylit, f ayen i, f les villages-nneɣ qui souffrent. Ass f ass i ttsufrin. Llant tuǧǧal, llan win ad k-d-yawin mmi-k, ad k-d-yawin mmi-k akka ad tettwaliḍ akka ini, d ayen ur iqebbel leɛqel. Irɣa deg tmes, neɣ tirin fell-as. Depuis 2001, ça s'aggrave. Iwweḍ-d wass, ay aytmaten, c'est une sonnette d'alarme i Yiqbayliyen anda ma llan. S teqbaylit kan ara ɣ-d-ijemɛen, d taqbaylit, d arraw-is kan ara ineḍḥen fell-as. Donc, d ayen yessefraḥen aṭas, anejmuɛ n Montréal, anejmuɛ n Paris, anejmuɛ n Philadelphie, ce n'est qu'une première, je pense. Ssarameɣ ad yili wayen nniḍen kter n wannect-a. Ala xaṭer taqbaylit, tamurt taqbaylit, elle mérite plus que ça. Ha-t-an a Lmehdi, un petit aperçu, voilà, f ayen. Tanemmirt, d imeslayen zeddigen aṭas, aṭas. D asmekti kan, gma-tneɣ Racid, Racid Cerfi, netta daɣen d awaziw ameqqran, ixeddem akk tdukliwin, zemren akk deg umaḍal s umata, mačči kan ala akked Iqbayliyen. Daɣen netta i yellan ɣef uqerru l'Amicale Internationale des Supporters de la JSK, tin yefkan afud ameqqran i la JSK, ismi tura truḥ ɣer l'Afrique, ainsi de suite. Aṭas i tefkan tayet, aḥuddu aḥnu fell-ak, tanemmirt tameqqrant. Daɣen tigi d asmekti kan, gma-tneɣ Belqasem Lwennas, d ameɣnas ameqqran, ameqqran, donc yella deg ugraw amaḍlan amaziɣ, le Congrès mondial amaziɣ, deg wasmi d-yekker, 94, iɛedda s 2002 armi d 2011, d aqerru Congrès mondial amaziɣ. Weltma-tneɣ Karima diɣen tiki ur d-tusi ara ɣef yisem la FAN, Fédération des Amazighs d'Amérique du Nord, donc tafidiralit Imaziɣen n Marikan Ugafa. Donc, d imdanen zeddigen i d-issawlen, diɣen llan deffir-nsen aṭas, aṭas, aṭas n wid iqedcen, wigi kan i d-sbedden igrawen-agi-ni, akken ad tili tikli di Lpari, akken ad yili ibeddi di Philadelphie, akken ad yili ibeddi di Montréal. Mazal diɣen tikit Leqdic iteddu ar zdat, gma-tneɣ Mass Idir, d aqeddac ameqqran, d awaziw aṭas, d ameqqran si Marikan. Donc, ha-t-aya, aseqsi wayeḍ, gma-tneɣ Belqasem, ara twaliḍ ass-agi, ha-t-ah imɣan kkren-d, fkan tijeǧǧigin, atan di Paris, di Montréal, di Philadelphie, ad kkren ad ddun. D acu d tamuɣli, d acu d tiṭ, s wacu tiṭ i tettwaliḍ ayagi, ma akkagi dduklen Leqbayel, s tdukli-nni n teqbaylit? Uqbel ad naweḍ ar useqsi-nni ɣef ubrid i ibeddlen. Ass-agi akken i t-id-nnan akk imeddukal, d tasaɛet i yellan n wass-agi, tiwi-d i wakken ad neǧǧ akk ayen i yellan, ad t-neǧǧ ɣef rrif, wa tili teqbaylit kan, imi d nettat ass-agi i yellan, c'est-à-dire seddaw la menace n tudert neɣ n tmettant. C'est-à-dire, yella yiwen le projet deg tmurt n Lezzayer i wakken ad temmet teqbaylit, c'est-à-dire ad kksen yakk ayen i ixulfen ɣef taɛrabt d tineslemt. Akk ayen nniḍen qeddcen i wakken ad t-kksen. Annect-agi ur yeffir ara, iban-d d tasertit-nsen, d tafellaḥt-nsen, beggsen-d ad kksen taqbaylit. Ur ttekksen ara Leqbayel physiquement, mais taqbaylit, c'est-à-dire ad ɣ-rren d wayen ur nelli ara, neɣ d wayen ur nebɣi ara ad nili. Nekni d Imaziɣen, nekni d Iqbayliyen, nella-d, nettunefk-d ar ddunit akka, am ijeǧǧigen i yellan yakk, leṣnaf i yellan deg ddunit, uklalen akk ad idiren, neḥwaǧ-iten yakk la variété-agi, nekni daɣen akkagi igduden akk yellan daɣen am ijeǧǧigen, uklalen akk ad idiren, u ilaq ad nḥami fell-asen i wakken ad idiren s idles-nsen, s tutlayt-nsen, s wakal-nsen, s wakk ayen i sɛan. Annect-agi ilaq ad t-id-nini yal ass. Mačči kan ami d ass-a. Ass-a, iḍelli, azekka, ma tmuqleḍ tura, ugad ixeddmen tasertit, akkenni, leḥwa zelmaḍ neɣ ayeffus. Tikwal, c'est-à-dire, awal-agi yettban-d am akken futile, dérisoire. Nekni ad neqqar, ilaq ad idireɣ i wakken ad lḥuɣ azelmaḍ neɣ ayeffus. Ass-agi d tudert, d awal n tudert, neɣ ad mmteɣ neɣ ad idireɣ. Tagi d tamezwarut. Imi ma yella ssufɣeɣ-d iman-iw ddreɣ, imiren ad ẓreɣ ma leḥḥuɣ azelmaḍ neɣ ayeffus. Autrement dit, tasertit, c'est pas la question ass-agi. Ad nidir qbel, tagi d tamezwarut. Et tikli-agi ttraǧun-tt akk medden, ttraǧun kra, mais yal yiwen ahat ikukra. Donc, ugad-agi i s-yefkan, zemreɣ ad d-iniɣ les initiateurs i yellan d imezwura, ǧellben ar waman, c'est-à-dire, akken yebɣu yili, ilaq ad nexdem kra. Donc, tella tikli-agi. Et mi d-rnan atmaten tismatin-nneɣ n Lkanada d Marikan, annect-agi, ẓriɣ nekni tikli-nneɣ tefka-yasen afud, nutni daɣen fkan-aɣ-d afud, d amedya, c'est un modèle, c'est un exemple. Ilaq ad nḥader fell-as, u ilaq ad t-nessimɣur ar zdat. Taqbaylit teḥwaǧ-aɣ, teḥwaǧ annect-agi ass-agi. Tanemmirt, d ṣṣeḥ, d afud i kunwi yellan din, d afud i kunwi yellan dagi di Kanada, di Marikan, d afud, d afud, d afud i wid yettilin dinna di tmurt. Tagini d tamsalt tameqqrant. Ihi, ẓriɣ ara tzemreḍ ad tkemmleḍ a gma Belqasem, ad t-nefk aseqsi wayeḍ i gma-tneɣ, i weltma-tneɣ Karima akked Racid d Massi. Axaṭer twalaḍ, timlilit ad yilin di Fransa. Tikli ad yilin di Fransa, niqal ad tesɛum si Champ de Mars armi d l'Assemblée nationale, ass-agi-ni beddlen-as, yeɛni, abrid. Ma tzemreḍ ad tefkeḍ awal akka tura srid, i wid i d-yettḥessisen, i wid ad d-isellen, ayen, amek, amek? Nekkni nessers, dagi di Fransa ulac l'autorisation de manifester. C'est une déclaration ara txedmeḍ à la préfecture, nexdem-it ass le 14 septembre yezrin. Ur d-nnin acemma arami d iḍelli. Donc, ruǧan armi d iḍelli, nnan-aɣ-d abrid-agi i textarem akkagi ur yezmir ara ad yili. Donc, nnan-aɣ-d, rran-aɣ ar ubrid-agi i ɣ-d-nnan akkagi, seg Ménilmontant ar Nation. Nekkni nextar Champ de Mars ar l'Assemblée nationale parce que l'Assemblée nationale, c'est un lieu de pouvoir. Dinna i ttvuṭin ɣef les lois. Ar l'Élysée ur nezmir ara ad nruḥ. Donc, nenna-yas ad nruḥ à l'Assemblée nationale. C'est un symbole. I wakken ad nessiweḍ awal tamezwarut ar Fransa, i wakken ur tettɛawan ara adabu amesbaṭli, la dictature n tmurt n Lezzayer. Wagi, nekkni, tikli-agi, tikli les franco-kabyles, les citoyens ifransisen iqbayliyen. D tagi d tikli i yimdukkal-nsen. Donc, c'est en tant que citoyen qu'on s'adresse au pouvoir français, ama de l'Assemblée nationale, ama de le gouvernement. Tagi, wagi d l'objectif-nneɣ amezwaru. Wis sin, en tant que diaspora kabyle, daɣen, d yiwet n l'interpellation neɣ d tiɣri i ddewla n Lezzayer. I wakken ad s-nini, ugad i yellan deg tamurt n Leqbayel, d tamurt-nneɣ tanaṣlit, ugad i yellan ttidiren deg tmurt n Leqbayel, d tiyetmatin-nneɣ, d aytmaten-nneɣ, ur ten-nettaǧǧa ara, ur nettaǧǧa ara adabu n Lezzayer ad yexdem akken yebɣa. Nekkni ad nili, akken yebɣu yili, ad nili ar idis n tiyesmatin-nneɣ, d aytmaten-nneɣ deg tmurt n Leqbayel. Tis kraḍ, daɣen, ad nẓer ar zdat amek daɣen ad nesseqdec les instances internationales, ama d l'Union, ama d l'ONU, ama d l'Union européenne, l'Union européenne i yettɛawanen daɣen tamurt n Lezzayer, i wakken ad s-nini ad tɛawnem tamurt n Lezzayer, mais à condition. Et la condition-agi tella déjà deg l'accord d'association entre l'Union européenne et l'Algérie. Et la condition-agi, c'est le respect des droits de l'homme, le respect des principes démocratiques. Donc, ilaq Lezzayer ad tqader Iqbayliyen, ad tqader tamurt n Leqbayel, ad tqader agdud aqbayli. Wagi daɣen, ar zdat, ad nennaɣ fell-as dagi daɣen di l'Europe. Et donc, beddlen-aɣ abrid, wagi daɣen ar zdat, nessawal yakk Iqbayliyen d imdukkal, d Imaziɣen d imdukkal-nneɣ, ad lḥun, ad nili deg waṭas yid-neɣ. Ma yella deg waṭas yid-neɣ, ma yella nejmeɛ-d, lḥan-d 100 000 n yimdanen ass n lḥedd dagi di Lpari, d adabu n Fransa ara d-yasen ar ɣur-neɣ, mačči nekkni ara iruḥen ar ɣur-s azekka. Donc, ulac uɣilif, kksen-aɣ abrid-agi n Champ de Mars à l'Assemblée nationale, ad nelḥu deg Ménilmontant à la place de la Nation, ulac uɣilif, ilaq ad niǧhid aṭas i wakken azekka ad ɣ-d-slen nnig n wannect-agi. Gma Belqasem, dinna i Ménilmontant, dinna i lmitru, neɣ i tsawent-nni, neɣ anda? Arǧu, ur k-nsell ara, yekkes ṣṣut. Iruḥ-ak ṣṣut a gma Belqasem. Ur ẓriɣ ara i wakka i tsellem. Yelha, yelha. Donc, ar timlilit anida tebdu tikli, ar umitru n Ménilmontant, imir-nni ad naɣ abrid ar Nation. Yerbeḥ, tanemmirt tameqqrant. Wigi, tid i ɣ-d-isellen, wid i ɣ-d-isellen ihi, atan donc le métro Ménilmontant. Dinna tili ad d-temlilem akken ad teddu tikli ad tebdu. Akka, tanemmirt tameqqrant i weltma-tneɣ Karima, dagini, anida ad tili temlilit-nni, diɣen tikit, ma yella theggam iman-nwen, ma yella dayen kullec leqdic, tewwim des autorisations, c'est fini, ur ttbeddilen ara, diɣen tikit, timlilit anda ad tili. Ula dagi deg Kanada, deg Montréal, ur neḥwaǧ ara une autorisation. Nessawel, nekkni rran-aɣ-id iḍelli kan i d-terra la police n Montréal, ssawlen-d ar ɣur-neɣ. Mbeɛd fkan-d anida ara tili, ad tili deffir n le siège n TVA. Kečč tesɛiḍ l'adresse exacte a Mehdi, tzemreḍ ad tt-id-tiniḍ, attan deffir-k. Dayen, l'autorisation tella, ɛelmen ayɣer, acku ilaq kan ad asen-nini d acu ara d-yilin, bac akken nutni ad heggin iman-nsen. Donc, dayen, ayagi dayen nelḥa deg-s, nedda deg-s. Les affiches diɣ twalaḍ ffɣent-d. Nessaram kan tura ad d-rren yimdanen i teɣri-nneɣ. D aɛiwed aṭas i d-nɛawed d tiɣri, c'est toujours un appel, d asiwel i d-nessawal ɣer tdukli, nesmektay-d akk tidyanin iɛeddan i ɣ-yessawḍen ɣer waya. Nebɣa akk atmaten-nneɣ, akk imeddukal-nneɣ, wid i ɣ-d-yettwalin ad gzun, ad ẓren acuɣer, acu i ɣ-yessawḍen ɣer tagi, tt-negzem deg ṛṛay, yessefk ad dduklen akk Leqbayel. Mačči d yiwet tyita, mačči d snat i yuɣen tamurt n Leqbayel. Yal tikkelt mi ara d-tekker, ama ɣef izerfan-is, ama ɣef izerfan n wiyaḍ, tiyitwin n udabu azzayri ad ten-id-wehhen ɣur-s. Mi sɛan ugur, chaque fois qu'ils ont un problème, mi sɛan ugur, mmugren-t-id, ama deg tmura tiberraniyin, ama daxel n tmurt, ad d-rren tamuɣli-nsen ɣer tmurt n Leqbayel, am akken d tinna kan i ilaq ad truḥ d asfel, am akken s tinna i ttbeddilen, i ttekksen tamuɣli n wiyaḍ fell-asen, ttarran-tt-id ar ɣur-s, hah kan atan walit acu xeddmen Leqbayel, ma ulac ad ken-kellxen, ruḥet zzit ar ɣur-wen. Tagi tewweḍ ɣer lḥedd-is, tewweḍ ɣer tlist-is, imi sserɣen. Ayɣer? Axaṭer zik nwala setten-d kan, sefruruyen-d kan cwiṭ deg tmagit-nneɣ, deg l'identité-nneɣ, ttekksen-aɣ kra kra tutlayt-nneɣ. Tura ssawḍen ula d timenɣiwt, ula d aserɣi, ma serɣen i yiwen mmi-s, i yiwen tizemrin. Ccɣel bɣan ad ɣ-gezmen d laṣel-nneɣ ɣef yiwet n tikkelt. Nekkni akka d-yenna kan Mass gma-tneɣ Mass Belqasem Lwennas, suref-iyi kan. Smeḥt-as, Mass Karim. Twala tura dagi, wagi d srid, akka i d srid, akka i d, atan tuɣal-d, atan Karim weltma. Semḥ-iyi kan. Nniɣ-ak, d acu ilaq, yessefk ad walin, ad nexẓer, ad d-uɣaleɣ ɣer wawal-iw, ɣer umezruy. Ilaq i ɣ-d-isellen ur tettun ara ayen iɛeddan. Nekkni d tagi i ɣ-iserɣen, nettwali-tent akk, tidyanin akk, ilaq ara bnadem ad tent-yettu. Ɣas nsemmeḥ deg-sent, ɣas nedda, ilaq ad asent-necfu. D ticraḍ deg tmurt n Leqbayel, d ticraḍ deg idurar-nneɣ ara qqiment, ilaq mi nwelleh tamuɣli ɣur-s, ilaq ad tent-nwali. Tigi akk ilaq ad tent-iḍfer yiwen i wakken ad iwali anwa abrid ara nawi. Tura, yiwen ubrid kan i ilaq ad naɣ, ad naɣ abrid n tdukli, ad naɣ abrid ad nbedd, ad nbedd, ad as-nini, tebɣiḍ ad tenɣeḍ, glu yis-neɣ, ad k-nwali. Ur tezmireḍ ara ad tkemmleḍ. Adabu-agi ilaq ad iẓer, ur yezmir ad ikemmel deg lecɣal-is neɣ deg ubrid-ines, war ma walan-t wiyaḍ. Tamuɣli-nneɣ ar ɣur-s i tezzi. Tidukliwin-agi, acuɣer i nebɣa ad neddu d tikli-agi deg Fransa? Fransa, nutni, ad as-inin i tmura tiberraniyin, hemmat, walit-aɣ-d, nettmettat, nekkni ad as-nini tamuɣli-nneɣ ar ɣur-wen i d-tezzi. D tidet, neffeɣ tamurt, aql-aɣ nettidir deg tmura nniḍen, nesɛa izerfan deg tmura-agi, aql-aɣ ayen imi qqaren des citoyens, ɣur-neɣ azref ad nessuter deg tmura-agi, ad ɣ-d-fkent afus, ad ɣ-d-ɛiwnent deg wayen nxeddem, maca adabu n Lezzayer, tamuɣli-nneɣ fell-as, nettwali-t ayen ixeddem d lbaṭel, u ad t-walin akk ass-a neɣ azekka, ad d-iban uɣurru-ines, dagi i ilaqen. Ilaq ad ndukkel, ilaq ad tt-nwali tagi. Mačči yiwet tita, mačči snat. Ur d-yeqqim ara tura ad xezzreɣ gma, ad xezzreɣ lǧar-iw, ad s-qqareɣ, hat acu txedmeḍ, acimi d-tenniḍ akka, acimi trefdeḍ annay-ina, acimi txedmeḍ akka, ala. ad neḥbes da, i wakken ad nizmir ad nkemmel s tmagit-nneɣ, s l'identité-nneɣ. Ilaq ad nesmekti Tafriqt, d nekkni aql-aɣ necfa-d i umezruy-ines, Tafriqt n Ugafa d aɣref akk aqbur, ama deg yilel agrakal, ama deg tmurt-agi. Nous sommes l'un des plus anciens peuples de la Méditerranée et de l'Afrique du Nord. Nous sommes un socle de mémoire mondiale. Ilaq ad t-id-walin. Ur nettaǧǧa ara tamagit-agi, ur nettaǧǧa ara l'identité-agi, wakken ad neṭṭef tin d-yusan seg berra. Taɛrabt tecbeḥ temleḥ i widak d-ilulen deg-s, mačči d ugur. Nekkni, tamagit-nneɣ, l'identité-nneɣ, amezruy-nneɣ, yuɣ iẓuran deg yilel agrakal, yuɣ iẓuran deg Tefriqt, armi ur tezmireḍ ara ad tqelɛeḍ. I wakken ad qelɛen iẓuran-agi-nneɣ, yessefk ad ɣ-nɣen. Ma ur ɣ-mḥan ara, d aẓar-agi ur tezmireḍ ara, mačči d ayen ara kksen. D wagi i ilaq ad d-nemmekti ass yecban ass-agi, ilaq ad neddukel fell-as. D aẓar, d tamagit. Tanemmirt, a Lmehdi. Ass n lḥedd, ad teddum yid-neɣ ɣef waya. Tanemmirt a weltma Karima. Tanemmirt, yeɛǧeb-iyi wawal-nni, teqqareḍ tebɣiḍ ad ɣ-gezmen aẓar, lakked tmagit-nneɣ, lakked umezruy-nneɣ, lakked amek nella irkelli. Akka nettwali izumal, izumal neɣ iwaziwen, tinna win iqeddcen, ad d-yini kan nekk d aqbayli, ad imeslay kan taqbaylit, neɣ ad d-issufeɣ aɣmis, un journal s teqbaylit, neɣ s tmaziɣt, ad s-inin yya, dagi fell-ak i nettnadi. Ad t-kecmen ar unna, ad t-awin, ad t-kerfen, ad t-jemɛen akkin. Wa nɣan-t, wa nfan-t, wa kecmen-t, skerfen-t. Atan, tagini, yeɛni d tawellaft kan, akka d tamecṭuḥt, d ṭṭaq kan, akka d amecṭuḥ, d tineqqiḍt kan. Ihi, a tiyessetmatin, ay atmaten, d tadukli, ma nessusem ad aɣ-mḥun, akka i d-qqaren. Ad d-uɣaleɣ kan ar wetma-tneɣ, gma-tneɣ Massi, Massi di Philadelphie. Gma-tneɣ Massi, kunwi theggam iman-nwen dinna, tesɛam, teḥwaǧem yeɛni ad d-tawim une autorisation, tessawlem, theggam les affiches? Nekkni dagi, Muḥend, laqalit au départ, nebɣa ad nexdem rassemblement deg winat, di Washington, nebɣa ad nexdem d tama, isem-is White House, la Maison Blanche. Donc, comme ur d-yewjid ara, ur isemmeḥ ara lweqt bac ad d-wejden l'autorisation-nni. Ṣafi, nxeddem dagi di yiwen n lpark dagi, din akk i nuɣ tanumi s Leqbayel, akk lli nessen amkan-nni, d lpark akk lli ttnejmaɛen ar dinna Leqbayel. Ṣafi, nger-d tiɣri ar dinna, ad nemlil akk dinna, i wakken ad nefk afud ameqqran i watmaten-nneɣ i yellan di Fransa, ama di Kanada, bac ad d-nesbeggen lɣiḍ-nneɣ, axaṭer adabu azzayri, a Muḥend, mi s-ɛerqet kan, ad d-iddem registre-nni-ines, tella tmurt n Leqbayel. Rǧu ad nexdem, ad neṣṣer Leqbayel, rǧu ad sen-nekkes l'oxygène i Leqbayel. Ṣafi, nekkni d annect-agi ur nqebbel ara. Ur nqebbel ara akk tigad-agi. Akken i s-iqqar Lwennas, yenna-yas Lwennas deg wawal-is, ɣas ad tneqḍem, ɣas ad tneqḍem acḥal di tiri, igenni ur inger ara. Da kunwi akken i wen-ihwa xedmet, nekkni mazal aẓar-nneɣ yeǧhed, d win lqayen ɛelqa, beɛden iẓuran-is ɛelqa, d lmuḥal ad t-id-tekksem. Ṣafi d kunwi kan, kunwi kan i yenṭerren. Ṣafi nekkni aql-aɣ dagi i k-d-nniɣ, neɣ nekkni mazal d'autres actions, mačči kan d tagi, axaṭer aql-aɣ ad nettheggi, ad nruḥ ama l'ONU, ad nbedd dinna di l'ONU, ama deg winat, di Washington, tama winat i d-nniɣ, la Maison Blanche dinna, i wakken ad nessiweḍ tiɣri i Yiqbayliyen. Wigad, tiɣri i Yiqbayliyen akked Teqbayliyin, bac ad nessiweḍ ad nefḍeḥ adabu-agi azzayri i ixeddem deg Yiqbayliyen. Axaṭer wigad-agi d izumal, mačči akk d qbel leɛqel, akka i d-ɛedda deg wawal, neɣ Fransa ur texdim ara annect-agi i tmurt n Leqbayel. Ma twalaḍ amek i sserɣen tamurt n Leqbayel, vraiment, c'est, ad tesruḍ idammen, acḥal llufan, acḥal llufanat i yemmuten di tmes-agi, acḥal n tilawin, acḥal n yergazen i iruḥen kan akkagi, d ayen uqbel leɛqel. Ṣafi, nekkin ad greɣ tiɣri-inu i Iqbayliyen irkelli. Ɣas nemgarad di tmuɣliwin, ɣas ur nettemsefham ara di lḥaǧa, mi tella teqbaylit tejmeɛ-aneɣ-d, ad neǧǧet akk iɣeblan-nneɣ di ṭṭerf, ur ttemlaɣ ara akked wagi, neɣ neɣ lḥaǧa, ad d-nejmeɛ kan i wakken ad d-nini nekkni d Iqbayliyen, ɣas mxalafit akked di tmuɣliwin nniḍen. D wagi kan i l'objectif-nneɣ. Tanemmirt, tanemmirt a gma Massi s Marikan, s Philadelphie, tanemmirt tameqqrant. Ihi, ad wen-d-nefkeɣ akka i yini dqiqa, snat, dqiqa, dqiqa tayi yelhan, yeɛni ameslay neɣ tiɣri, tiɣri i teqbaylit, i uqbayli, ama i tid d wid i yellan di Lpari, tid d wid i yellan di Marikan, Philadelphie, neɣ timdinin i s-d-iqerben, diɣen tigi tid d wid i yellan dagi di Lkanada, wid i d-iqerben akkagi ɣer temdint n Montréal, ma zemren ad d-asen, ad fken afud, akud-nsen, yeɛni yezmer ad yili ilha lḥal, d iṭij, bɣan ad ffɣen, ameɛna ass-agi-nni tessawel-aɣ i teqbaylit neɣ tmagit-nneɣ, yelha, yelha yeɛni ma nerra rrif ayen tagi leqdic-agi-nni n twacult, ulac deg-s, ass n lḥedd, ad neddu, ad nbedd, ad d-nini aql-i da, nekkni mazal-aɣ d Imaziɣen, mazal-aɣ d Leqbayel. Atan usawaḍ ad d-zwireɣ s gma-tneɣ Racid, a gma, atan usawaḍ ar ɣur-k. Tanemmirt-ik a Lmehdi, tanemmirt i yimeddukal-nneɣ i d-yennan imeslayen yelhan mliḥ mliḥ. Bɣiɣ akka ad d-iniɣ i waytmaten-nneɣ i yellan deg tmurt, tidyamin akk i d-iḍran akka, 2 mois. Mais mazal lxir ar zdat, soyez sûrs que ulawen-nneɣ atan yid-wen, les pensées-nneɣ atan yid-wen, d le corps-nneɣ kan i yellan deg l'étranger. Mais l'âme-nneɣ atan dinna ɣur-wen, ur ken-nettu ara. Bɣiɣ ad d-rnuɣ, c'est pas la peine ad d-ɛawdeɣ akk ayen i d-ɛawden imeddukal-iw, bɣiɣ akka ad ruḥeɣ direct au but. Place à l'action tura. Place à l'action. Xaṭer d l'action, imeslayen neɛya deg-sen, tijmilin neɛya deg-sent, les rassemblements neɛya deg-sen. Maintenant, ilaq le 10 tuber 2001, yal tamnaḍt, ama d Philadelphie, ama d Montréal, ama di Paris, les médias kabyles, tous les médias kabyles ad ilin branchés sur les trois coins et montrer au monde entier. Ad nesbedd i ugdud n ddunit d atan, on existe, on est un peuple kabyle, on est un peuple amazigh, on existe et on a le droit d'exister. I tutlayt-nneɣ ad texisti, c'est une guerre médiatique. Ilaq ad ɛelmen akk lɣaci, ilaq ad ɛelmen akk medden. Et j'espère que c'est une première, c'est un démarrage i tmurt taqbaylit, i Yiqbayliyen, i les prisonniers d'opinion, wigad akk yellan deg leḥbusat, i tiyemmatin i yettwajerḥen, ça fait longtemps. Aql-aɣ da, ass-a azekka, wa nkemmel amennuɣ-nneɣ, u mazal tikli ar zdat, mazal ad neqdec, mazal ay atmaten leqdic aṭas. C'est pour ça, 10 di tuber, ilaq yal aqbayli, yal taqbaylit, ad ruḥen à les marches, Philadelphie, New York, Montréal et Paris. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a gma Racid. Gma-tneɣ Belqasem, tiɣri, tiɣri i teqbaylit, i uqbayli i yettidiren dinna di Fransa s umata. Izmer lḥal ama ahat, ma s Belgique, ma s la Suisse, izmer lḥal ad d-rzun. Yezmer lḥal, tidet, si la Suisse, si la Belgique, zemren ad d-ruḥen. Mačči d ayen ibeɛden tura s ttawilat i yellan. Ugad i yellan deg Lille, neɣ deg la Moselle, neɣ deg Strasbourg, Mulhouse, daɣen nutni beɛden aṭas, mais heggan-d iman-nsen, kran-d les cars, ad d-ruḥen si yal tama. Ass-agi, tikli-agi n wass n lḥedd i teddun deg Lpari, azekka ma yella ur telḥiḍ ara, c'est-à-dire, mačči d, c'est quelque chose de, ad yilin deg umezruy, ur tezmireḍ ara ur tettiliḍ ara. U yernu ulac acuɣer ur tettiliḍ ara. Ass-agi, ma d-nini teḥwaǧ-ik yemma-k, ur tezmireḍ ara ad tiniḍ xaṭi, sɛiɣ ccɣel neɣ ur ẓriɣ ara, ur ttiliɣ ara. Donc, d tayemmat i ɣ-d-yessiwlen. Yal yiwen ɣur-s tayemmat, nekkni gar wiyaḍnin, ɣur-neɣ tayemmat-nneɣ d tamurt n Leqbayel, d idles aqbayli, d awal aqbayli, d leɛwayed-nneɣ, d akk ayen i yellan d taqbaylit, dagi i d ayla-nneɣ, akka i tga ddunit, am nekni, am wiyeḍnin. Donc, tessiwel-aɣ-d tyemmat ass-agi, ilaq ad nili. Dagi di Fransa, ahat ad d-iniɣ azgen n wawal, ad d-rnuɣ deg wayen i d-tenna Karima zgellin. Nekni d tidet, neqqar-d nekni d agdud i iḥemmlen tugdut, la laïcité, nebɣa ad tili l'égalité gar urgaz d tmeṭṭut, mais annect-agi, cukkeɣ tikwal, xas akka dagi di Fransa, nekkini 50 iseggasen akkagi dagi lliɣ, mačči d ayen i ɣ-yessufuɣen seg la transparence-agi, c'est-à-dire ur nban ara nekni, ur d-nban ara ar berra. Am akkenni, c'est-à-dire, on pose pas de problème, donc y a pas de problème. Cfiɣ nekkini, acḥal iseggasen-agi ar deffir, ma nexdem les associations n tmaziɣt, nesɣaray tamaziɣt, quand on demande des subventions, cfiɣ tazwara-nni qqaren-iyi-d, dagi di Fransa, tura kunwi d Ifransisen, ad tlemdem tafransist, c'est ça l'intégration, et cetera. Ok. Donc, ma tebɣam ad tesseɣrem tamaziɣt neɣ taqbaylit s les moyens-nwen, mais les moyens n ddula, c'est pas pour favoriser le communautarisme. Ok. Usan-d wiyeḍnin, ttmeslayen s taɛrabt, d ičumar, d inselmen, et cetera. Ruḥen ar ɣur-sen ar imḍebbren-nni, heddren-asen s taɛrabt, nekni nebɣa ad nesɣer taɛrabt. Ttaken-asen ad sɣren taɛrabt, ttaken-asen s leǧwameɛ, et cetera. Donc, parce que ugaden-ten. Donc, nekkini ufiɣ-d iman-iw imir-nni, nniɣ-as amek tga Fransa-agi, amek tetteddu? Est-ce que tetteddu ɣef les valeurs neɣ tetteddu par le rapport de force? Donc, voilà, tura, annect-agi, c'est-à-dire l'expérience-agi de 50 iseggasen dagi di Fransa, l'expérience-agi, elle apprend des choses. Tagi tura, mi ɣ-d-fkin ara abrid-agi, nnan-aɣ-d soi-disant parce que il y a une autre marche des écologistes. Acuɣer mačči d les écologistes ara ibeddlen abrid? Acuɣer d nekkini? Donc, ça, c'est malheureusement, daɣen, même deg les pays démocratiques, am Fransa, le rapport de force yella. Donc, ilaq ad fehmen Iqbayliyen ass-agi, ma yella neqqar-d 1 milyun n Iqbayliyen i yellan deg Fransa, nekkni nessutur ad ilin 10% deg umelyun-agi. 10% deg umelyun-agi, ça fait 100 000 personnes. Donc, les 100 000-agi, ma yella usan-d 100 000 n wigad ay ileḥḥun ass n lḥedd i d-iteddun, azekka ad nelḥu anida i nebɣa deg Lpari. Ulac wa ɣ-yekksen abrid. Donc, d tagi, ilaq ad nban, ilaq ad nili deg lmizan akken i neswa. Donc, d nekkni, teggra-d ar ɣur-neɣ ass-agi, u yernu d ayen isehlen. As-d kan ad telḥuḍ, d keččini s warraw-ik, s twacult-ik, ad nesbeyyen iman-nneɣ dagi belli nella. Ur qqaren ara nekkni la communauté maghrébine neɣ la communauté arabo-musulmane. Xaṭi, nekkni ur nelli ara deg tagi. Donc, c'est le moment de nous rendre visibles. Et la visibilité-agi ad tili ass n lḥedd, ɣef annect-agi ssarameɣ, ssawaleɣ, mačči kan ssarameɣ, ssawaleɣ i yal aqbayli, i yal amaziɣ, d imeddukal-nneɣ, ad sen-nessiwel i wakken ad nelḥu deg waṭas yid-neɣ si Ménilmontant ar la place de la Nation, ass n 10 tuber i d-iteddun. Ur yettili ara ccɣel nniḍen amer lebɣi. Lecɣal nniḍen zemren ad rajun, tikli-agi tezwar kulci, imi taqbaylit tezwar-aneɣ irkul. Tanemmirt, tanemmirt i imeslayen-agi zeddigen aṭas, a gma-tneɣ Belqasem Lwennas. Ad d-uɣaleɣ a gma-tneɣ Massi, awal aneggaru akka deg dqiqa, tiɣri-inek. Ur k-d-nsell ara. Aql-ik d agugam. Awa, akka i d-tsellem? Yerbeḥ, ruḥ. Donc, nekk a Muḥend, tiɣri-inu ad tger, ad tessiwḍeɣ akk Iqbayliyen irkelli i ɣ-d-ittwalin. Ad s-iniɣ, xaṭer nekkni nlul-d s teqbaylit, netturebba-d s teqbaylit, nettru s teqbaylit, nefreḥ s teqbaylit. Donc, ay atmaten, ilit. Ilaq yiwen, kul yiwen ad iqqim ad imeslay iman-is. Meslay kan gar-ak d yiman-ik, ad d-tafeḍ abrid yessufuɣen. Ur ttɛemmid ara i wiyaḍ ad k-awin anga nniḍen. Anga akken i k-ɛerqent kan, mmekti-d belli tella teqbaylit. D ayagi kan. Teẓriḍ a Muḥend, dagi, ad k-fkeɣ kan yiwen umedya dagi, tella yiwet di lǧiha, di Pennsylvania, qqaren-asen les Amish. Les Amish-agi, ccɣel, des fois, tikwal ttruḥuɣ ɣer dinna ɣur-sen, ccɣel, nesɛa cwiya n ttecbiha ɣur-sen, cwiya. Wigad-agi ttɛican kan n way gar-asen, ḥemmlen kan iman-nsen, kulci iman-nsen, ur yezmir yiwen sya d akkin ad ten-id-ikcem. Ma yeffeɣ-iten yiwen, ad t-ɛezlen. Ccɣel, des fois ma ttruḥuɣ ɣur-sen, ttḥassaɣ i teqbaylit-nni-inu ar ɣur-sen. Donc, d ayagi bɣiɣ ad d-iniɣ i Iqbayliyen, ilit yid-neɣ, axaṭer ass-agi ad tessusmeḍ ɣef gma-k, wwin-t ɣer lḥebs, ḥṣu kan, ad k-id-tas ula d kečč nnuba. Ẓer kan belli weltma-k wwin-tt ɣer lḥebs, xedmen-as lḥaǧa, ẓer kan weltma-k ad tt-id-tas nnuba. Ṣafi, d lawan ay Iqbayliyen, ldit allen-nwen. Axaṭer sya azekka, ad d-ikker mmi nekkin, ad d-ikker mmi, ad d-yimɣur, axaṭer l'histoire, ad ɣ-tjuji l'histoire. Ad d-ikker mmi nekkin, ad k-yini a baba, malek ad txedmeḍ i teqbaylit. Ma ad d-yaf baba-s iqdec, ixdem akka, akka, donc même netta ad yerfed aqerru-s. Donc, yaw kan ad nawit kan abrid-nni i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ, imezwura, d ayagi kan, ḥaca abrid-nni kan ad aɣ-issufɣen. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a gma Masi, aḥuddu aḥunnu fell-ak, tanemmirt tameqqrant s lḥir i k-id-newwi akken ad tiliḍ yid-neɣ. Tanemmirt tameqqrant. D aẓuɣer i k-id-nẓuɣer, yak keččini d awxa-k. Wetma-tneɣ Karima, atan tiɣri akka-agi s lḥir. Tanemmirt tameqqrant. Tiɣri taneggarut ad tili i kra n win iwalan ansi d-yekka, i kra n win yebɣan ad iẓer anda iteddu. D aqbayli, d ameddakel n Leqbayel, yusa-d seg Tefriqt, yusa-d deg yilel agrakal, ilaq ad yegzu, ilaq ad iẓer anda i ilaq ad yeddu, anda nsers iḍarren-nneɣ. Akka d-yenna kan Mass Belqasem Lwennas, iɛǧeb-iyi wawal-is, ilaq ad d-nemmekti ulac tamurt i nessaweḍ ad nesɛu azal ma ad nenṭeq ad d-rren tamuɣli-nsen ɣur-neɣ. D acu i ɣ-igan akka? D beṭṭu-agi nbeṭṭa akka. Nḥemmel kan, ilaq, d tidet, akka i ɣ-slemden tyemmatin-nneɣ taqbaylit, awal ma ad t-id-tiniḍ, ilaq ad yebded. Amek i ɣ-yuɣal wagi d ugur, mi d-yenṭeq gma-k, awal-nni ilaq ad tbeddeḍ deg-s, ad tgezmeḍ, ma d wiyaḍ, maɛlic, mačči d aqbayli, ur yessin ara taqbaylit, ala, ass-agi ilaq ad nbedd, ilaq ad nsemmeḥ i gma-tneɣ, ur nsemmiḥ ara i ucengu, i uɛdaw. Ilaq timura-agi i nettidir akka, ad ɣ-d-walint d yiwen. Ar melmi? D acu i ugadeɣ? Ilaq ad, d acu ad t-nagad, xaṭer nekkni aql-aɣ d iminigen, aql-aɣ d la diaspora, ilaq ad nwalit kan arraw-nneɣ amek i ttsetḥin ad d-inin d acu-ten. Acuɣer timura akk, dderya-nsen akk ttlemden tutlayt-nsen, ttmeslayen-d, nekkni arraw-iw ilaq kul ass ad sen-ttalseɣ, ad sen-ttɛawadeɣ, ha-t-ah umezruy-nwen, d acu d aqbayli, i wakken asmi ara ffɣen ar gar yimeddukal-nsen, mi d-nnan awal s teqbaylit ad ferḥen s-yes. Acu ɣ-igan akka? D iman-nneɣ, d nekkni i igan iman-nneɣ akka. Mačči d aberrani kan, mačči d adabu azzayri. Adabu azzayri iwet-aɣ, Fransa tewwet-aɣ, nekkni nkemmel i yiman-nneɣ. Ilaq ad nedduklet, ilaq ad nwalit anda ara neddu, ilaq kra lḥir ɣef yiman-nneɣ, ilaq kra lḥir ɣef tmagit-nneɣ, i warraw-nneɣ, xemmet i tarwa-nwen, xemmet i warraw-nsen. Ass-a, azekka, tura arraw-nneɣ dagi ad zewǧen, ad sɛun dderya-nsen, tilawin-nsen mačči d tiqbayliyin, arraw-nsen ad mmalen ar ɣur-sent, mačči ɣur-neɣ. Ur d-nettawi ara kra, ur d-nettaǧǧa ara. Lejdud-nneɣ acḥal d luluf iseggasen ayagi, ulac wi ten-yemḥan, newweḍ-d nekkni tura, imi ara nmuqel ɣer deffir, neqqar-as, wah, tazmert n wallaɣ-nneɣ, le quotient intellectuel-nneɣ izad. Tura aql-aɣ d imdanen, neḥrec ugar, negza ugar n wid i ɣ-yezwaren. Mi ara nwali ar wayen ara d-neǧǧ, ayen ɣ-d-ǧǧan akk nemḥa-t. I Mulud Mɛemmri, ad t-yerḥem Rebbi, acu fi yendem aṭas deg tudert-is, yenna-yas: "J'ai bu à la source de l'Occident avant de boire à la source de mes ancêtres." Iruḥ yelmed deg uɣerbaz n Fransa uqbel ad yelmed ɣer baba-s. Netta d amusnaw, il fait partie de la chaîne n imusnawen i yellan ḥerzen akk amezruy n tmurt n Leqbayel. Asmi d-yusa netta, iruḥ yeɣra deg uɣerbaz n Fransa, nekkni nettwali-t d amusnaw. Ulac, nettwali-t d amusnaw, netta ur iwala ara iman-is d amusnaw. Ayɣer? Acku iḍegger acḥal d aseggas ur d-yelmed ara ar baba-s ayen ara s-id-yeǧǧ. Ɣur-s netta, il a interrompu la chaîne de transmission. Yegzem amrar-nni d-yekkan deg imezwura-ines ar ɣur-s. Ttxil-wet, ttxil-wet, rret-d tiɣri, ur nettuɣal ara d wid igezmen kullec. Nutni ur zmiren ara ad ɣ-gezmen ma yella nekkni ur ten-negzim ara. D tagi d tiɣri-w. Ass n 10 tuber, ad d-tasem i tdukli, ad d-tasem i wakken ad nessuter tudert-nneɣ. D aya kan. Tanemmirt. Tanemmirt a weltma Karima, ḥedd aḥlu fell-am, tanemmirt mi telliḍ gar-aneɣ ula kemmini. Gma-tneɣ Racid, akkagini s lḥir, awal akkagi, ad tt-id-tɣelqeḍ keččini s wawal amelḥan. Tanemmirt. Tennam-t-id akk, waytma-tneɣ, je partage ayen i d-nnan akk, am akken i wen-d-nniɣ, l'action kan ilaq ad nili visible. Xaṭer, en réalité, neccaḍ, mais yiwen ur d-yettwali. Donc, ass-a tura, ilaq ad ɣ-d-walin. Ilaq le 10, s 10 tuber, ilaq yal tamnaḍt ad d-teffeɣ, ad d-tini nekki d aqbayli, nekki bɣiɣ ad idireɣ. Donc, tous ensemble, ilaq ad nili en force, u ma akken i d-nniɣ, ilaq ad tili, ad ilint les actions nniḍen, ad yili leqdic nniḍen i Yiqbayliyen, i Teqbayliyin. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt, tanemmirt a gma Racid. Ihi, ur ẓriɣ ara ma cfiɣ-as mliḥ, wala gma-tneɣ Aɛrab Ssexi, ma tella la petite vidéo-nni, am akken d ifrax ttnadin, nnan-as meḥsub llan, ur sɛan ara afud ameqqran, nnan-as ad d-yaweḍ yiwen wakud, yiwen lweqt, ad twalin yiwen ufrux annect-ilat, ttnadin, ttnadin, ur t-id-ufin ara. Après, qqimen akkagini, deg yiwet tizi, ssakden s igenni, walan lferg deg yefrax annect-ilat mi dduklen akken ruḥen, nnan-as a ziɣen d wid-nni d afrux-nni ameqqran, mi ara neddakel akkenni. Donc, c'est ça. Donc, mazal-itt, ur ẓriɣ ara ma nniɣ-tt-id akken i ilaq, mais zemren ad tt-walin di YouTube. Tanemmirt tameqqrant, ihi, tikli, tikli, tikli i teqbaylit-nneɣ, i tmagit-nneɣ, i tmaziɣt-nneɣ, akken ad nini d nekkni, akkenni lbaṭel-agi-nni aberkan i d-sseɣlay, axaṭer bɣan ad ɣ-rren seddaw, mačči kan seddaw tẓerbit kan, seddaw teḥsirt i bɣan ad ɣ-rren. Tanemmirt tameqqrant, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ihi tikli, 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 ama di Lpari, ama di Montréal, ama di Philadelphie. Tanemmirt tameqqrant i Karima, i kunwi diɣen i yellan dagi. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt i wid i d-yeqqimen yid-neɣ ass-agi, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt. Ruḥ di talwit. Azul i tal i ɣ-d-ittwalin, azul i yal win i ɣ-d-ittwalin, aql-aɣ srid si taddart.tv. Iɛeggalen n wass-agi-ni d iwaziwen, d iwaziwen i d-isuddsen timlilit, donc tikli di Lpari, la Grande Marche de Paris, le 10 octobre-agi-ni, 10 tuber, diɣ ibeddi di Montréal, di Lkanada, daɣen tikit si Philadelphie, illa daɣen tikit ibeddi wayeḍ. Tanemmirt-nwen kunwi i yellan dagi, kunemti i yellan yid-neɣ. Tasgilt-agi-ni, srid akka wen-d-nniɣ, akken iwaziwen-agi-ni, wigi-ni, iɛeggalen-agi-ni i d-isbedden, i d-iqedcen, akken ad ilint tikliwin neɣ ibeddi Montréal di Philadelphie, ad d-fken yeɛni isallen, donc des éclaircissements, amek ara teddu temsalt, amek daɣ i tesbedden leqdic-agi-ni. Tazwara, tanemmirt tameqqrant i iɛeggalen, donc inebgawen i d-yennan aql-aɣ dagi-ni. Donc llan rebɛa, i rebɛa yid-sen. Si Lpari illa gma-tneɣ Belqasem Lwennas. Azul fell-ak, a gma Belqasem. Azul a Lmehdi, azul i Karima, i Massi, d wigad akk i ɣ-d-iẓerren lawan-agi. Takcem-d gma-tneɣ Racid. Racid ad ixdem kan horizontal le téléphone-ines, ma ulac uɣilif, tanemmirt. Azul fell-ak a gma Racid. Azul fell-awen, azul fell-ak a Lmehdi, azul imeddukal-nneɣ i yellan yid-wen. Tanemmirt, azul fell-ak, nefreḥ mi telliḍ gar-aneɣ diɣen. Ihi, ad kemmleɣ kan, donc akka d-nniɣ, illa yid-neɣ gma-tneɣ Belqasem Lwennas si Lpari. Tella weltma-tneɣ Karima Waẓar si Montréal. Azul a Mehdi, tanemmirt i uɛraḍ i ɣ-d-tɛerḍeḍ akka. Azul i Belqasem, Massi akked Racid. Azul a weltma-tneɣ Karima. Azul a gma-tneɣ Massi si Philadelphie. Azul fell-ak. Azul a gma-tneɣ Mehdi, Dda Lwennas, weltma-tneɣ Karima, Dda Racid Cerfi, ad k-iniɣ tanemmirt-ik ɣef leɛraḍ-agi i ɣ-d-tɛerḍeḍ. Tanemmirt, Racid, azul fell-ak tikkelt tayeḍ, azul. Ma tselleḍ? Azul, ad k-d-selleɣ. Très bien. Igerrez, aḥuddu aḥunnu. Srid kan akka-gini, akka wen-d-nniɣ, wigi akka tettwalim gar-aneɣ, ur k-id-nsell ara gma Racid, ad theddreḍ. Ad k-d-nsell akka, i d-tsellem akka? C'est bon, igerrez, igerrez, yerbeḥ. Ihi, akka d-nniɣ gma-tneɣ Belqasem Lwennas, yella d aɛeggal, donc netta d awaziw i d-iqedcen akked ugraw-agi i ixemmen tikli ara d-yilin di Lpari, ass n 10 tuber. Karima, weltma-tneɣ Karima Waẓar si Montréal, tella diɣ deg ugraw i d-iqedcen, i d-usuddsen ibeddi ara d-yilin di Montréal. Gma-tneɣ Massi yella diɣen tikit di Marikan, di Philadelphie, donc sheggin diɣen tikit ibeddi. D gma-tneɣ Racid diɣen tikit Cerfi, kif kif atan di Lpari, ittekki deg ugraw, nezmer ad nini tidukliwin i d-imlalen arkelli akken ad sbedden tikli-agi-ni ad d-yilin ass n 10 tuber. War, yeɛni, ad nebdu iseqsiyen, ad nini kan i yal wid iḥussen aṭas, ama si tmes yezrin, ama s waṭṭan i iɛeddan, ḥussen aṭas wid i sen-iruḥen, ad sen-nini ad fell-asen yessuref amḍiq-nsen di talwit. Daɣen, yelha ad d-nini, ad d-nesmekti akk imeḥbas i yellan daxel, iṭṭfen, ttwakerfen, ttwacudden, yeɛni kksen-asen azref-nsen, d ameslay kan i d-nnan, wwin-ten leḥbus, tagi ad sen-nini, nessaram ad d-ffɣen, aql-aɣ akk yid-sen. Ihi, ad nebdu tiseqsiyin yiwen yiwen, ad nebdu si temlilit n Lpari, n Fransa, gma-tneɣ Belqasem Lwennas, azul fell-ak a Belqasem. Azul fell-ak tikkelt nniḍen. Azul, ihi tikli n 10 tuber, d tikli tettwalim d tameqqrant. Yeɛni, ma tzemreḍ kan ad ɣ-d-tiniḍ tidukliwin ma aṭas i yellan, ma aṭas n yemdanen i d-ibedden ar yidisan-nwen? Tamezwarut ula d nekkini, ssurfeḍ a Mehdi, ad d-iniɣ i ugad Yakk ad rreɣ, ad geɣ tajmilt, ad smektiɣ ugad yemmuten deg tmes-nni, ugad yiwi Covid, tiwaculin-nsen, lakked ugad daɣen i yellan deg lḥebs ass-agi deg lbaṭel. Ay surfem ma yella udreɣ-d yiwen gar wigad-agi akk i yellan deg lḥebs, yiwet tmeṭṭut, d taselwayt n ugraw amaḍlan amaziɣ, Kamira n Ayt Sid, d yiwen n lbaṭel ameqqran aṭas, aṭas. Ad sen-iniɣ yakk i wigi la nqeddec di berra, tikli-agi daɣen i nutni, i wakken lbaṭel-agi ur yettili ara fell-asen. Ad d-uɣaleɣ ɣef useqsi-inek ar tikli-agi. Nebda deg timlilit tamezwarut i wakken i yellan, i wakken ad nemmeslay kan ɣef tikti-agi n tikli di Lpari, tella-d deg 5 n waggur-agi yezrin. Nella-d deg 15 yid-neɣ. Ass-agi llant 60 n tdukliwin i d-igant iman-nsent, i d-yennan aql-aɣ ad nili deg tikli-agi n 10 Tubeṛ. Llant si yal tama n Fransa, si Lille, si Marseille, si Lyon, si Toulouse, si Nantes, di yal tama n Fransa, ad ruḥen ass n 10 Tubeṛ ar Lpari, u ad rnun ar wid yellan deg temnaḍt-agi n Lpari, anida ttilin aṭas n medden. Nettraǧu aṭas, aṭas, nessaram, nessawal, yal aqbayli, yal amaziɣ, d imdukkal-nsen ad asen ad lḥun ass n 10 Tubeṛ, imi ma yella aṭas, aṭas, s wannect-agi ara nezmer azekka ad nɛawen tamurt n Leqbayel. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Akka nettwali akkagini deg uẓeṭṭa, mačči meḥsub Leqbayel arkelli zuzren, zuzren arkelli ass-agi-ini, d ayen igerrzen, d ayen yelhan. Yeɛni, yelha ad nini, ulac tasertit di leqdic-agi-ini, taqbaylit nnig tsertit, akka a weltma-tneɣ Karima. Tanemmirt a Mehdi, tanemmirt i Mass Belqasem Lwennas i d-yezwaren deg wawal. Tikti-nneɣ tamezwarut i wid yellan deg lḥebs. Ayɣer? Acku neẓra ttwaṭṭfen akk seg lbaṭel, ttwaṭṭfen imi sɛan tiktiwin mgaradent ɣef tiyaḍ, ttwaṭṭfen imi bɣan tilelli i wid yellan deg unnar n tsertit neɣ ala deg tmurt. Ɣef waya, nekkni dagi deg Montréal tella-d, i wakken ad d-rreɣ usteqsi-inek, ad d-yili ihi d tadukli neɣ d ibeddi neɣ d asegrew ass n 10 di Tubeṛ, imi ula d nekkni nebda azal n 20 yid-neɣ kan i d-yemlalen, ayɣer? Acku nwala ilaq ad nexdem kra, yessefk ad neg kra i wakken ad nqerreɛ ɣef tmurt n Leqbayel lbaṭel i d-yenneɣlen fell-as. Imi teḍra-d tmes d tin i ɣ-ijerḥen akk, d acu nwala, ɣas mi tɛedda tmes, mazal ttawin ɣer lḥebs ilmeẓyen, tilawin, irgazen, ur yexdimen kra. Ulac, mačči s kra n tcemmat neɣ i s-ten-wwin ɣer lḥebs, wwin-ten ɣef tiktiwin-nsen. Asmi nwala deg Fransa heggan tikli-agi, nwala ssawḍen ayen i ɣer nessaram acḥal d aseggas-agi ad sduklen akk wid yemgaraden deg ṛṛay ɣef yiwet n tekti, taqbaylit tezwar kulci. D tagi i ɣ-d-yessawlen ɣef wayen i nejmeɛ, nniɣ-d azal n 20 yid-neɣ. Nwala lweqt yeḍyeq, ur nessawaḍ ara nessiwel akk i tdukliwin yellan dagi deg Kanada. Nenna-yas tagi ad tili d tikkelt, d taɣawsa tamenzut. Ad nexdem abeddi i wakken ad d-nini aql-aɣ yid-wen i wayen ara d-yilin deg Lpari. S-yes ad nessiwel akk i wid yellan dagini deg Kanada, tidukliwin, ad s-nini aset-d, ṛṛay-nwen d win i ɣ-ilaqen, tayet-nwen daɣen, afus-nwen ma tefkam-t-id, d win i ɣer nessaram, i wakken ad d-yili wawal, i wakken ad nemmeslayet ɣef wayen i d-iteddun ɣur-neɣ, ɣef wamek ara t-nqabel. Wakka d-yenna kan Mass Belqasem Lwennas, nessawal akk i wid i terza, teɛna temsalt, ɣas mačči deg tmurt n Leqbayel i zedɣen, imeddukal akk n Leqbayel, wid akk yegzan, ifehmen imenɣi-agi ɣef wacu d-yella, wid iwalan nekkni acu fi nettnadi, nettnadi tugdut, nettnadi tilelli, nettnadi azref ad nidir akken i ɣ-d-ǧǧan imezwura-nneɣ, akken i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ. S tefransist ad d-nini, nous cherchons l'épanouissement de notre identité dans sa pluralité. Nous voulons pouvoir exercer ce droit à la vie, à l'existence, à la différence aussi pleinement que possible. Et c'est dans ce but-là qu'on appelle toute la population, toutes les populations dans leur diversité à soutenir ce combat. Wagi d asiwel-nneɣ, wagi d iswi-nneɣ, ad fehmen, ad gzun wid ara ɣ-d-yeslen amkan-nsen yid-neɣ, amkan-nsen ɣer yidisan-nneɣ, i wakken tamuɣli-nneɣ ad terr ɣer udabu i ixeddmen lbaṭel acḥal d iseggasen ayagi deg-neɣ akken ma nella. Tanemmirt, Mehdi. Tanemmirt a weltma-nneɣ Karima. Ihi, di Montréal ad d-yili d ayen d ibeddi, mačči d tikli, tagi d tamezwarut, izmer lḥal 15 n wussan neɣ 20 n wussan ar zdat, izmer lḥal ad d-heggin tikli tameqqrant. Donc, tikli-agi ad d-tili d usiwel akk i tdukliwin yellan, d ayen ara, d awal ara d-yilin gar-aneɣ i wakken ad nwali amek ara neddu ɣer zdat. Tanemmirt tameqqrant. Ass n 10 tuber ad yili ihi d ibeddi deg uxxam n TVA, akka nezmer ad d-nini akkagini, tilivizyu TVA. Tanemmirt tameqqrant a weltma-tneɣ Karima. Ihi ad nɛeddi ɣer gma-tneɣ Massi si Philadelphie. Azul fell-ak a gma Massi. Azul a gma Mehdi. Ula nekk ad dduɣ kan deg wawal n watmaten-iw, Dda Lwennas akked weltma Karima. Ad yili yiwen ubeddi dagi, ass n lḥedd-agi, d ibeddi kan ad nexdem, mačči d tikli ad nexdem. I wakken ad d-nesbeggen lɣiḍ-nneɣ i wayen akka akk iḍerrun di tmurt n Leqbayel, tamezwarut ad nesṭerḥem ɣef wigad-agi akk yemmuten di tmes-agi iɛeddan, ama d lcovid. Axaṭer ayen akka akk iḍerrun di tmurt n Leqbayel, icebba Rebbi Fransa ur texdim ara zik-nni. Adabu-agi n Lezzayer ikumansa yettapliki le plan-nni umi qqaren zéro kabyle. Tura tilawin, irgazen ad ttruḥun ar leḥbas. D annect-agi i ɣ-iǧǧan akk dagi di Marikan, ama di New York, ama dagi di Philadelphia, New Jersey. Nemsawal akk wway-gar-aneɣ. Neffeɣ-d s yiwen n ṛṛay, ad nexdem ibeddi i wakken ad d-nesbeggen i watmaten-nneɣ di tmurt n Leqbayel, aql-aɣ s idis-nsen. Mačči kan di teswiɛin kan n lferḥ, aql-aɣ même di teswiɛin n lḥers, aql-aɣ akked-wen. Xaṭer ayen i ten-yuɣen, yuɣ-aneɣ akkelli. Xaṭer din i ɣ-teɣli tmiṭ-nneɣ, din i d-nlul, d tin i d tamurt-nneɣ, ur nesɛi ara tamurt nniḍen. Nekkni yettɣaḍ-aneɣ lḥal ma nettwali atmaten-nneɣ ad ttruḥun, ad tteffɣen d ḥerraga, ad ttmettaten di lebḥer, d Leqbayel. À chaque fois, à chaque événement, toujours d Leqbayel i yettxelliṣen tabzert. Toujours d Leqbayel i yettxelliṣen, neɛya. Nebɣa ad s-nini kan i udabu-agi, neɛya deg-wen. Nebɣa ad nɛac di lehna. Nebɣa ad nḥemmel iman-nneɣ kan, d ayagi kan. Ur nekrih ara wiyaḍ-nni, mais ilaq ad nḥemmel iman-nneɣ d imezwura. Mačči d wiyaḍ i nekreh, mi nḥemmel kan iman-nneɣ. Ad k-d-rnuɣ a Mehdi, ma twaliḍ akk les événements i ɣ-iǧǧan akk akkagi, i ɣ-issawḍen bac ad d-neffeɣ akkagi. Tamsalt lcovid, tamsalt tmes, acḥal i yemmuten. Tura, Rebbi n unzak, wwḍen-aneɣ-d ula JSK, acu ɣ-d-iqqimen? Ṣafi, ma nessusem, akken i k-qqaren, ma nessusem, ad aɣ-mḥun. Donc, nekk ad greɣ tiɣri-w i Iqbayliyen akkelli, i yesɛan idammen n teqbaylit, ad aɣ-d-fken afud, ad d-asen ass lḥedd-agi dagi di lpark, ad nexdem tibeddi-nneɣ, wakken ad d-nesbeggen lɣiḍ-nneɣ dagi Saɛaddin. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant. Ur ẓriɣ ara ma gma-tneɣ Racid isell-d, neɣ gma-tneɣ Racid? Ad k-d-selleɣ a Mehdi, ad k-d-selleɣ. Yerbeḥ. Gma-tneɣ Racid, tḥemmleḍ ad d-tiniḍ unis dans la diversité. Ma tzemreḍ kan ad d-tawiḍ ameslay ɣef wayagi, uqbel ad fkeɣ ṣṣwab nniḍen i gma-tneɣ Belqasem. Tanemmirt-ik a Lmehdi s tnubga n wass-a, tanemmirt i imeddukal-nneɣ i d-yusan ar yiwet n tikti. Ay d-tselleḍ? Ak d-nsel acu yella usxerxur, ẓer ma tzemreḍ ad texseḍ les écouteurs-nni-inek. Axir ma kksen, ma tzemreḍ. Ad kkseɣ, oui, oui. Akka, c'est bon? Igerrez mliḥ. Donc, selleɣ-awen-d, tenniḍ la diversité, acuɣer la diversité? Parce que ass-a d yiwet n temsalt kan i ɣ-d-ijemɛen ar da, d taqbaylit i ɣ-d-ijemɛen, ur nemyussan ara, s teqbaylit i nemyussan a Lmehdi, s teqbaylit i nemyussan a Massi, s teqbaylit i nemyussan a Belqasem, akked weltma-tneɣ Karima. Amer mačči d taqbaylit, d tutlayt-ayi-nneɣ iɛzizen, ur d-nettemlil ara peut-être ass-a. Donc, tusa-d une détresse deg waytmaten-nneɣ deg tmurt taqbaylit. Il y a une grande détresse. Ça s'aggrave de jour en jour. Donc, je pense que c'est un SOS qui a été lancé. Et nḥuss-as nekkni daɣen belli liḥala ur tessefraḥ ara. D Leqbayel i nella, ur nezmir ara ad nili d Aɛraben neɣ d Iṛumiyen neɣ d Ilmaniyen. Nesɛa tutlayt-nneɣ d taqbaylit. S yis i d-nlul, s yis i nuder, s yis i udren i lejdud-nneɣ. Ass-a, am akken i tezwarem deg wawal, une pensée tameqqrant i weltma-tneɣ Kamila At Saɛid, notre présidente du Congrès mondial amazigh, i yellan tettnaḍaḥ f annect-a, f tutlayt-nneɣ, tettnaḍaḥ f tmaziɣt, tettnaḍaḥ f ayen yellan yelha. Nekk, j'ai eu l'occasion nexdem à Paris dans le domaine associatif, dans l'humanitaire, ul-is d ameqqran, ul-is d azedgan, tebɣa kan ad ɣ-d-tefk ul-is i teqbaylit. Bla ma nettu aytmaten yettawin deg yexxamen. Tuweḍ-d tid ar yiɣes, yeɛni atan jamais tamurt taqbaylit yeḍra-d leɛjeb am ayi. C'est insupportable. Donc, d ayen i ɣ-d-ičča wul-nneɣ, nekkni s lferḥ ameqqran, nefreḥ aṭas, aṭas imi i d-nejmaɛen akk Leqbayliyen dans la diversité. Yal yiwen anida i yella, tasertit-ines, mais nekkni mačči d tasertit, nekkni d tutlayt. Nekkni ad nnaḍeḥ f tmurt-nneɣ taqbaylit, f ayen i, f les villages-nneɣ qui souffrent. Ass f ass i ttsufrin, llant tuǧǧal, llan win ad k-d-yawin mmi-k, ad k-d-yawin mmi-k akka ad tettwaliḍ akka ini, d ayen ur iqebbel leɛqel. Irɣa deg tmes, neɣ tirin fell-as. Depuis 2001, ça s'aggrave. Iwweḍ-d wass, ay aytmaten, c'est une sonnette d'alarme i Yiqbayliyen anda ma llan. S teqbaylit kan ara ɣ-d-ijemɛen, d taqbaylit, d arraw-is kan ara ineḍḥen fell-as. Donc, d ayen yessefraḥen aṭas, anejmuɛ n Montréal, anejmuɛ n Paris, anejmuɛ n Philadelphie, ce n'est qu'une première, je pense. Ssarameɣ ad yili wayen nniḍen kter n wannect-a. Ala xaṭer taqbaylit, tamurt taqbaylit, elle mérite plus que ça. Ha-t-an a Lmehdi, un petit aperçu, voilà, fayni. Tanemmirt, d imeslayen zeddigen aṭas, aṭas. D asmekti kan, gma-tneɣ Racid, Racid Cerfi, netta daɣen tgid d awaziw ameqqran ixeddem akk tdukliwin. Zemreɣ ad d-iniɣ deg umaḍal s umata, mačči kan ala akked Iqbayliyen. Daɣen netta i yellan ɣef uqerru l'Amicale Internationale des Supporters de la JSK, tin yefkan afud ameqqran i la JSK, ismi tura truḥ ɣer l'Afrique, ainsi de suite. Aṭas i tefkan tayet, aḥuddu aḥnu fell-ak, tanemmirt tameqqrant. Daɣen tgid d asmekti kan, gma-tneɣ Belqasem Lwennas, d ameɣnas ameqqran, ameqqran, donc yella deg ugraw amaḍlan amaziɣ, le Congrès mondial amaziɣ, deg wasmi d-yekker, 94, iɛedda s 2002 armi d 2011, d aqerru Congrès mondial amaziɣ. Weltma-tneɣ Karima diɣen tikit ur d-tusi ara f yisem la FAN, Fédération des Amazighs d'Amérique du Nord, donc tafidiralit Imaziɣen n Marikan Ugafa. Donc d imdanen zeddigen i d-issawlen, diɣen tikit llan deffir-nsen aṭas, aṭas, aṭas n wid iqedcen, wigi kan i d-sbedden igrawen-agi-ni, akken ad tili tikli di Lpari, akken ad yili ibeddi di Philadelphie, akken ad yili ibeddi di Montréal. Mazal diɣen tikit Leqdic iteddu ar zdat, gma-tneɣ Mass Sidi Ɣatib, d aqeddac ameqqran, d awaziw aṭas, d ameqqran si Marikan. Donc, ha-t-aya, aseqsi wayeḍ, gma-tneɣ Belqasem, mi ara twaliḍ ass-agi, ha-t-ah imɣan kkren-d, fkan-d tijeǧǧigin, atan di Paris, di Montréal, di Philadelphie, ad kkren ad ddun. D acu d tamuɣli, d acu d tiṭ, s wacu tiṭ i tettwaliḍ ayagi, ma akkagi dduklen Leqbayel, tesdukkel-iten teqbaylit? Uqbel ad naweḍ ar useqsi-nni ɣef ubrid i ibeddlen. Ass-agi akken i t-id-nnan akk imeddukal, d tasaɛet i yellan n wass-agi, tiwi-d i wakken ad neǧǧ akk ayen i yellan, ad t-neǧǧ ɣef rrif, wa tili teqbaylit kan, imi d nettat ass-agi i yellan, c'est-à-dire seddaw la menace n tudert neɣ n tmettant. C'est-à-dire, yella yiwen le projet deg tmurt n Lezzayer i wakken ad temmet teqbaylit, c'est-à-dire ad kksen yakk ayen i ixulfen ɣef taɛrabt tineslemt. Akk ayen nniḍen qeddcen i wakken ad t-kksen. Annect-agi ur yeffir ara, iban-d d tasertit-nsen, d tafellaḥt-nsen, beggsen-d ad kksen taqbaylit. Ur tt-kksen ara Leqbayel physiquement, mais taqbaylit, c'est-à-dire ad ɣ-rren d wayen ur nelli ara, neɣ d wayen ur nebɣi ara ad nili. Nekni d Imaziɣen, nekni d Iqbayliyen, nella-d, nettunefk-d ar ddunit akka, am ijeǧǧigen i yellan yakk, leṣnaf i yellan deg ddunit, uklalen akk ad idiren, neḥwaǧ-iten yakk la variété-agi, nekni daɣen akkagi igduden akk yellan daɣen am ijeǧǧigen, uklalen akk ad idiren, u ilaq ad nḥami fell-asen i wakken ad idiren s idles-nsen, s tutlayt-nsen, s wakal-nsen, s wakk ayen i sɛan. Annect-agi ilaq ad t-id-nini yal ass. Mačči kan ami d ass-a. Ass-a, iḍelli, azekka, ma tmuqleḍ tura ugad ixeddmen tasertit, akkenni, leḥwa zelmaḍ neɣ tikwal, c'est-à-dire, awal-agi yettban-d am akken futile, dérisoire. Nekni ad neqqar, ilaq ad idireɣ i wakken ad lḥuɣ azelmaḍ neɣ ayeffus. Ass-agi d tudert, d awal n tudert, neɣ ad mmteɣ neɣ ad idireɣ. Tagi d tamezwarut. Imi ma yella ssufɣeɣ-d iman-iw ddreɣ, imiren ad ẓreɣ ma leḥḥuɣ azelmaḍ neɣ ayeffus. Autrement dit, tasertit, c'est pas la question ass-agi. Ad nidir qbel, tagi d tamezwarut. Et tikli-agi ttraǧun-tt akk medden, ttraǧun kra, mais yal yiwen ahat ikukra. Donc, ugad-agi i s-ifkan, zemreɣ ad d-iniɣ les initiateurs i yellan d imezwura, ǧellben ar waman, c'est-à-dire, akken yebɣu yili, ilaq ad nexdem kra. Donc, tella tikli-agi. Et mi d-rnan atmaten tismatin-nneɣ n Lkanada d Marikan, annect-agi, ẓriɣ nekni tikli-nneɣ tefka-yasen afud, nutni daɣen fkan-aɣ-d afud, d amedya, c'est un modèle, c'est un exemple. Ilaq ad nḥader fell-as, u ilaq ad t-nessimɣur ar zdat. Taqbaylit teḥwaǧ-aɣ, teḥwaǧ annect-agi ass-agi. Tanemmirt, d ṣṣeḥ, d afud i kunwi yellan din, d afud i kunwi yellan dagi di Kanada, di Marikan, d afud, d afud, d afud i wid yettilin dinna di tmurt. Tagini d tamsalt tameqqrant. Ihi, ẓriɣ ara tzemreḍ ad tkemmleḍ a gma Belqasem, ad k-nefk aseqsi wayeḍ i gma-tneɣ, i weltma-tneɣ Karima akked Racid d Masi. Axaṭer twalaḍ, timlilit ad yilin di Fransa. Tikli ad yilin di Fransa, niqal ad tesɛum si Champ de Mars armi d l'Assemblée nationale, ass-agi-ni beddlen-as, yeɛni, abrid. Ma tzemreḍ ad tefkeḍ awal akka tura srid, wid i d-yettḥessisen, wid ad d-isellen, ayen, amek, amek? Nekkni nessers, dagi di Fransa ulac l'autorisation de manifester. C'est une déclaration ara txedmeḍ à la préfecture, nexdem-it ass le 14 septembre yezrin. Ur d-nnin acemma arami d iḍelli. Donc, ruǧan arami d iḍelli, nnan-aɣ-d abrid-agi i textarem akkagi ur yezmir ara ad yili. Donc, nnan-aɣ-d, rran-aɣ ar ubrid-agi i ɣ-d-nnan akkagi, seg Ménilmontant ar Nation. Nekkni nextar Champ de Mars ar l'Assemblée nationale parce que l'Assemblée nationale, c'est un lieu de pouvoir. Dinna i ttvuṭin ɣef les lois. Ar l'Élysée ur nezmir ara ad nruḥ. Donc, nenna-yas ad nruḥ à l'Assemblée nationale. C'est un symbole. I wakken ad nessiweḍ awal tamezwarut ar Fransa, i wakken ur tettɛawan ara adabu amesbaṭli, la dictature n tmurt n Lezzayer. Wagi, nekkni, tikli-agi, tikli les franco-kabyles, les citoyens ifransisen iqbayliyen. D tagi d tikli i yimdukkal-nsen. Donc, c'est en tant que citoyen qu'on s'adresse au pouvoir français, ama de l'Assemblée nationale, ama de le gouvernement. Tagi, wagi d l'objectif-nneɣ amezwaru. Wis sin, en tant que diaspora kabyle, daɣen, d yiwet n l'interpellation neɣ d tiɣri i ddewla n Lezzayer. I wakken ad s-nini, ugad i yellan deg tamurt n Leqbayel, d tamurt-nneɣ tanaṣlit, ugad i yellan ttidiren deg tmurt n Leqbayel, d tiyetmatin-nneɣ, d aytmaten-nneɣ, ur ten-nettaǧǧa ara, ur nettaǧǧa ara adabu n Lezzayer ad yexdem akken yebɣa. Nekkni ad nili, akken yebɣu yili, ad nili ar idis n tiyesmatin-nneɣ, d aytmaten-nneɣ deg tmurt n Leqbayel. Tis kraḍ, daɣen, ad nẓer ar zdat amek daɣen ad nesseqdec les instances internationales, ama d l'Union, ama d l'ONU, ama d l'Union européenne, l'Union européenne i yettɛawanen daɣen tamurt n Lezzayer, i wakken ad s-nini ad tɛawnem tamurt n Lezzayer, mais à condition. Et la condition-agi tella déjà deg l'accord d'association entre l'Union européenne et l'Algérie. Et la condition-agi, c'est le respect des droits de l'homme, le respect des principes démocratiques. Donc, ilaq Lezzayer ad tqader Iqbayliyen, ad tqader tamurt n Leqbayel, ad tqader agdud aqbayli. Wagi daɣen, ar zdat, ad nennaɣ fell-as dagi daɣen di l'Europe. Et donc, beddlen-aɣ abrid, wagi daɣen ar zdat, nessawal yakk Iqbayliyen d imdukkal, d Imaziɣen d imdukkal-nneɣ, ad lḥun, ad nili deg waṭas yid-neɣ. Ma yella deg waṭas yid-neɣ, ma yella nejmeɛ-d, lḥan-d 100 000 n yimdanen ass n lḥedd dagi di Lpari, d adabu n Fransa ara d-yasen ar ɣur-neɣ, mačči nekkni ara iruḥen ar ɣur-s azekka. Donc, ulac uɣilif, kksen-aɣ abrid-agi n Champ de Mars à l'Assemblée nationale, ad nelḥu deg Ménilmontant à la place de la Nation, ulac uɣilif, ilaq ad niǧhid aṭas i wakken azekka ad ɣ-d-slen nnig wannect-agi. Gma Belqasem, dinna i Ménilmontant, dinna i lmitru, neɣ i tsawent-nni, neɣ anda? Ur k-nsell ara, yekkes ṣṣut. Iruḥ-ak ṣṣut a gma Belqasem. Ur ẓriɣ ara i wakka selleɣ. Yelha, yelha. Donc, ar timlilit anida tebdu tikli, ar umitru n Ménilmontant, imir-nni ad naɣ abrid ar Nation. Yerbeḥ, tanemmirt tameqqrant. Wigi, tid i ɣ-d-isellen, wid i ɣ-d-isellen, ihi, atan, donc, métro Ménilmontant. Dinna tili ad d-temlilem akken ad teddu tikli, ad tebdu. Akka, tanemmirt tameqqrant i weltma-tneɣ Karima. Dagini, anida tili temlilit-nni, diɣen tikit, ma yella theggam iman-nwen, ma yella dayen kullec leqdic, tewwim des autorisations, c'est fini, ur ttbeddilen ara, diɣen tikit, timlilit anda tili. Ula dagi deg Kanada, deg Montréal, ur neḥwaǧ ara une autorisation. Nessawel, nekkni rran-aɣ-id, iḍelli kan i d-terra la police n Montréal, ssawlen-d ar ɣur-neɣ. Mbeɛd fkan-d anida ara tili, ad tili deffir n le siège n TVA. Kečč tesɛiḍ l'adresse exacte a Mehdi, tzemreḍ ad tt-id-tiniḍ, attan deffir-k. Dayen, l'autorisation tella, ɛelmen ayɣer, acku ilaq kan ad asen-nini d acu ara d-yilin, bac akken nutni ad heggin iman-nsen. Donc, dayen, ayagi dayen nelḥa deg-s, nedda deg-s. Les affiches diɣ twalaḍ ffɣent-d. Nessaram kan tura ad d-rren yimdanen i teɣri-nneɣ. D aɛiwed aṭas i d-nɛawed d tiɣri, c'est toujours un appel, d asiwel i d-nessawal ɣer tdukli, nesmektay-d akk tidyanin iɛeddan i ɣ-yessawḍen ɣer waya. Nebɣa akk atmaten-nneɣ, akk imeddukal-nneɣ, wid i ɣ-d-yettwalin ad gzun, ad ẓren acuɣer, acu i ɣ-yessawḍen ɣer tagi, tt-negzem deg ṛṛay, yessefk ad dduklen akk Leqbayel. Mačči d yiwet tyita, mačči d snat i yuɣen tamurt n Leqbayel. Yal tikkelt mi ara d-tekker, ama ɣef izerfan-is, ama ɣef izerfan n wiyaḍ, tiyitwin n udabu azzayri ad ten-id-wellhen ar ɣur-s. Mi sɛan ugur, chaque fois qu'ils ont un problème, mi sɛan ugur, mmuggren-t-id, ama deg tmura tiberraniyin, ama daxel n tmurt, ad d-rren tamuɣli-nsen ɣer tmurt n Leqbayel, am akken d tinna kan i ilaq ad truḥ d asfel. Am akken s tinna i ttbeddilen, i ttekksen tamuɣli n wiyaḍ fell-asen, ttarran-tt-id ar ɣur-s, ha kan atan walit acu xeddmen Leqbayel, ma ulac ad ken-kellxen, ruḥet zzit ar ɣur-wen. Tagi tewweḍ ɣer lḥedd-is, tewweḍ ɣer tlist-is, imi sserɣen. Ayɣer? Axaṭer zik nwala setten-d kan, sefruruyen-d kan cwiṭ deg tmagit-nneɣ, deg l'identité-nneɣ, ttekksen-aɣ kra kra tutlayt-nneɣ. Tura ssawḍen ula d timenɣiwt, ula d aserɣi, ma serɣen i yiwen mmi-s, i yiwen tizemrin. Ccɣel bɣan ad ɣ-gezmen d laṣel-nneɣ ɣef yiwet n tikkelt. Nekkni akka d-yenna kan Mass gma-tneɣ Mass Belqasem Lwennas, ssuref-iyi kan. Smeḥt-as, Mass Karim. Twala tura dagi, wagi d srid, akka d srid, akka gini d, atan tuɣal-d, atan Karim weltma. Semḥ-iyi kan. Nniɣ-ak, d acu ilaq, yessefk ad walin, ad nexẓer, ad uɣaleɣ ɣer wawal-iw, ɣer umezruy. Ilaq i ɣ-d-isellen ur tettun ara ayen iɛeddan. Nekkni d tagi i ɣ-iserɣen, nettwali-tent akk, tidyanin akk, ilaq ara bnadem ad tent-yettu. Ɣas nsemmeḥ deg-sent, ɣas nedda, ilaq ad asent-necfu. D ticraḍ deg tmurt n Leqbayel, d ticraḍ deg idurar-nneɣ ara qqiment, ilaq mi nwelleh tamuɣli ɣur-s, ilaq ad tent-nwali. Tigi akk ilaq ad tent-iḍfer yiwen i wakken ad iwali anwa abrid ara nawi. Tura, yiwen ubrid kan i ilaq ad naɣ, ad naɣ abrid n tdukli, ad naɣ abrid ad nbedd, ad nbedd ad s-nini, tebɣiḍ ad tenɣeḍ, glu yis-neɣ, ad k-nwali. Ur tezmireḍ ara ad tkemmleḍ. Adabu-agi ilaq ad iẓer, ur yezmir ad ikemmel deg lecɣal-is neɣ deg ubrid-ines, war ma walan-t wiyaḍ. Tamuɣli-nneɣ ɣer ɣur-s i tezzi. Tidukliwin-agi, acuɣer i nebɣa ad neddu d tikli-agi deg Fransa? Fransa, nutni, ad as-inin i tmura tiberraniyin, hemmat, walit-aɣ-d, nettmettat, nekkni ad s-nini tamuɣli-nneɣ ɣer ɣur-wen i d-tezzi. D tidet, neffeɣ tamurt, aql-aɣ nettidir deg tmura nniḍen, nesɛa izerfan deg tmura-agi, aql-aɣ ayen imi qqaren des citoyens, ɣur-neɣ azerf ad nessuter deg tmura-agi, ad ɣ-d-fkent afus, ad ɣ-d-ɛiwnent deg wayen nxeddem, maca adabu n Lezzayer, tamuɣli-nneɣ fell-as, nettwali-t ayen ixeddem d lbaṭel, u ad t-walin akk ass-a neɣ azekka, ad d-iban uɣurru-ines, dagi i ilaqen. Ilaq ad ndukkel, ilaq ad tt-nwali tagi. Mačči yiwet tyita, mačči snat. Ur d-yeqqim ara tura ad xezzreɣ gma, ad xezzreɣ lǧar-iw, ad s-qqareɣ, hat acu txedmeḍ, acimi d-tenniḍ akka, acimi trefdeḍ annay-ina, acimi txedmeḍ akka, ala. ad neḥbes da, i wakken ad nizmir ad nkemmel s tmagit-nneɣ, s l'identité-nneɣ. Ilaq ad nesmekti Tafriqt, d nekkni aql-aɣ necfa-d i umezruy-ines, Tafriqt n Ugafa d aɣref akk aqbur, ama deg yilel agrakal, ama deg tmurt-agi. Nous sommes l'un des plus anciens peuples de la Méditerranée et de l'Afrique du Nord. Nous sommes un socle de mémoire mondiale. Ilaq ad t-id-walin. Ur nettaǧǧa ara tamagit-agi, ur nettaǧǧa ara l'identité-agi, wakken ad neṭṭef tin d-yusan seg berra. Taɛrabt tecbeḥ temleḥ i widak d-ilulen deg-s, mačči d ugur. Nekkni, tamagit-nneɣ, l'identité-nneɣ, amezruy-nneɣ, yuɣ iẓuran deg yilel agrakal, yuɣ iẓuran deg Tefriqt, armi ur tezmireḍ ara ad tqelɛeḍ. I wakken ad qelɛen iẓuran-agi-nneɣ, yessefk ad ɣ-nɣen. Ma ur ɣ-mḥan ara, d aẓar-agi ur tezmireḍ ara, u mačči d ayen ara kksen. D wagi i ilaq ad d-nemmekti ass yecban ass-agi, ilaq ad neddukel fell-as. D aẓar, d tamagit. Tanemmirt, a Lmehdi. Ass n lḥedd, ad teddum yid-neɣ ɣef waya. Tanemmirt a weltma Karima, tanemmirt, yeɛǧeb-iyi wawal-nni, teqqareḍ tebɣiḍ ad ɣ-gezmen aẓar, lakked tmagit-nneɣ, lakked umezruy-nneɣ, lakked amek nella irkelli. Akka nettwali izumal, izumal neɣ iwaziwen, tin neɣ win iqeddcen, ad d-yini kan nekk d aqbayli, ad d-yini, ad imeslay kan taqbaylit, neɣ ad d-issufeɣ aɣmis, un journal s teqbaylit, neɣ s tmaziɣt, ad s-inin yya dagi fell-ak i nettnadi. Ad t-kecmen ar unna, ad t-awin, ad t-kerfen, ad t-jemɛen akkin. Wa nɣan-t, wa nfan-t, wa kecmen-t, skerfen-t. Atan, tagini, yeɛni d tawlaft kan, akka d tamecṭuḥt, d ṭṭaq kan, akka d amecṭuḥ, d tineqqiḍt kan. Ihi, a tiyessetmatin, ay atmaten, d tadukli, ma nsusem ad aɣ-mḥun, akka i d-qqaren. Ad d-uɣaleɣ kan ar wetma-tneɣ, gma-tneɣ Massi, Massi di Philadelphie. Gma-tneɣ Massi, kunwi theggam iman-nwen dinna, tesɛam, teḥwaǧem, yeɛni, ad d-tawim une autorisation, tessawlem, theggam les affiches? Nekkni dagi, Muḥend, laqalit, au départ, nebɣa ad nexdem rassemblement deg winat, di Washington, nebɣa ad nexdem d tama, isem-is le White House, la Maison Blanche. Donc, comme ur d-yewjid ara, ur isemmeḥ ara lweqt bac ad d-wejden l'autorisation-nni. Ṣafi, nxeddem dagi di yiwen n lpark dagi, dinna akk i nuɣ tanumi s Leqbayel, akk lli nessen amkan-nni, d lpark akk lli ttnejmaɛen ar dinna Leqbayel. Ṣafi, nger-d tiɣri ar dinna, ad nemlil akk dinna, i wakken ad nefk afud ameqqran i watmaten-nneɣ i yellan di Fransa, ama di Kanada, bac ad d-nesbeggen lɣiḍ-nneɣ, axaṭer adabu azzayri, a Muḥend, mi s-ɛerqet kan, ad d-iddem registre-nni-ines, tella tmurt n Leqbayel. Rǧu ad nexdem, ad neṣṣer Leqbayel, rǧu ad sen-nekkes l'oxygène i Leqbayel. Ṣafi, nekkni d annect-agi ur nqebbel ara. Ur nqebbel ara akk tigad-agi. Akken i s-iqqar Lwennas, yenna-yas Lwennas deg wawal-is, ɣas ad tenqeḍem, ɣas ad tenqeḍem acḥal di tiri, igenni ur inger ara. Da kunwi akken i wen-ihwa xedmet, nekkni mazal aẓar-nneɣ yeǧhed, d win lqayen ɛelqa, beɛden iẓuran-is ɛelqa, d lmuḥal ad t-id-tekksem. Ṣafi d kunwi kan, kunwi kan i yenṭerren. Ṣafi nekkni aql-aɣ dagi i k-d-nniɣ, neɣ nekkni mazal d'autres actions, mačči kan d tagi, axaṭer aql-aɣ ad nettheggi, ad nruḥ ama l'ONU, ad nbedd dinna di l'ONU, ama deg winat, di Washington, tama winat i k-d-nniɣ, la Maison Blanche dinna, i wakken ad nessiweḍ tiɣri i Yiqbayliyen. Wigad, tiɣri i Yiqbayliyen akked Teqbayliyin, bac ad nessiweḍ ad nefḍeḥ adabu-agi azzayri i ixeddem deg Yiqbayliyen. Axaṭer wigad-agi d izumal, mačči akk d ayen iqbel leɛqel, akka i d-ɛeddaɣ deg wawal, neɣ Fransa ur texdim ara annect-agi i tmurt n Leqbayel. Ma twalaḍ amek i sserɣen tamurt n Leqbayel, vraiment, c'est, ad tesruḍ idammen, acḥal llufan, acḥal llufanat i yemmuten di tmes-agi, acḥal n tilawin, acḥal n yergazen i iruḥen kan akkagi, d ayen uqbel leɛqel. Ṣafi, nekkin ad greɣ tiɣri-inu i Iqbayliyen irkelli. Ɣas nemgarad di tmuɣliwin, ɣas ur nettemsefham ara di lḥaǧa, mi tella teqbaylit tejmeɛ-aneɣ-d, ad neǧǧet akk iɣeblan-nneɣ di ṭṭerf, ur ttemlaɣ ara akked wagi, neɣ neɣ lḥaǧa, ad d-nejmeɛ kan i wakken ad d-nini nekkni d Iqbayliyen, ɣas mxalafit akked di tmuɣliwin nniḍen. D wagi kan i l'objectif-nneɣ. Tanemmirt, tanemmirt a gma Massi s Marikan, s Philadelphie, tanemmirt tameqqrant. Ihi, ad wen-d-nefkeɣ akka i yini dqiqa, snat, dqiqa, dqiqa tayi yelhan, yeɛni ameslay neɣ tiɣri, tiɣri i teqbaylit, i uqbayli, ama i tid d wid i yellan di Lpari, tid d wid i yellan di Marikan, Philadelphie, neɣ timdinin i s-d-iqerben, diɣen tigi tid d wid i yellan dagi di Lkanada, wid i d-iqerben akkagi ɣer temdint n Montréal, ma zemren ad d-asen, ad fken afud, akud-nsen, yeɛni yezmer ad yili ilha lḥal, d iṭij, bɣan ad ffɣen, ameɛna ass-agi-nni tessawel i teqbaylit neɣ tmagit-nneɣ, yelha, yelha yeɛni, ma nerra rrif ayen tagi leqdic-agi-nni n twacult, ulac deg-s, ass n lḥedd, ad neddu, ad nbedd, ad d-nini aql-i da, nekkni mazal-aɣ d Imaziɣen, mazal-aɣ d Leqbayel. Atan usawaḍ ad zwireɣ s gma-tneɣ Racid, a gma, atan usawaḍ ar ɣur-k. Tanemmirt-ik a Lmehdi, tanemmirt-ik i imeddukal-nneɣ i d-yennan imeslayen yelhan mliḥ mliḥ. Nekk bɣiɣ akka ad d-iniɣ i waytmaten-nneɣ i yellan di tmurt, tidyamin akk i d-iḍran akka 2 mois. Mais mazal lxir ar zdat, soyez sûrs que ulawen-nneɣ atan yid-wen, les pensées-nneɣ atan yid-wen, d le corps-nneɣ kan i yellan deg l'étranger. Mais l'âme-nneɣ atan dinna ɣur-wen, ur ken-nettarra. Bɣiɣ ad d-rnuɣ, c'est pas la peine ad d-ɛawdeɣ akk ayen i d-ɛawden imeddukal-iw, bɣiɣ kan ad ruḥeɣ direct au but. Place à l'action tura. Place à l'action. Xaṭer d l'action, imeslayen neɛya deg-sen, tijmilin neɛya deg-sent, les rassemblements neɛya deg-sen. Maintenant, ilaq le 10 octobre 2001, yal tamnaḍt, ama d Philadelphie, ama d Montréal, ama di Paris, les médias kabyles, tous les médias kabyles ad ilin branchés sur les trois coins et montrer au monde entier. Ad nesbedd i ugdud n ddunit d atan, on existe, on est un peuple kabyle, on est un peuple amazigh, on existe et on a le droit d'exister. I tutlayt-nneɣ ad texisti, c'est une guerre médiatique. Ilaq ad ɛelmen akk lɣaci, ilaq ad ɛelmen akk medden. Et j'espère que c'est une première, c'est un démarrage i tmurt taqbaylit, i Yiqbayliyen, i les prisonniers d'opinion, wigad akk yellan deg leḥbusat, i tiyemmatin i yettwajerḥen, ça fait longtemps. Aql-aɣ da, ass-a azekka, wa nkemmel amennuɣ-nneɣ, u mazal tikli ar zdat, mazal ad neqdec, mazal ay atmaten leqdic aṭas. C'est pour ça, 10 di Tubeṛ, ilaq yal aqbayli, yal taqbaylit, ad ruḥen à les marches, Philadelphie, New York, Montréal et Paris. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a gma Racid. Gma-tneɣ Belqasem, tiɣri, tiɣri i teqbaylit, i uqbayli i yettidiren dinna di Fransa s umata. Izmer lḥal ama ahat, ma s Belgique, même s la Suisse, izmer lḥal ad d-rzun. Yezmer lḥal, d tidet, si la Suisse, si la Belgique, zemren ad d-ruḥen. Mačči d ayen ibeɛden tura s ttawilat i yellan. Ugad i yellan deg Lille, neɣ deg la Moselle, neɣ deg Strasbourg, Mulhouse, daɣen nutni beɛden aṭas, mais heggan-d iman-nsen, kran-d les cars, ad d-ruḥen si yal tama. Ass-agi, tikli-agi n wass lḥedd i teddun deg Lpari, azekka ma yella ur telḥiḍ ara, c'est-à-dire, mačči d, c'est quelque chose de, ad yilin deg umezruy, ur zmireḍ ara ur tettiliḍ ara. U yernu ulac acuɣer ur tettiliḍ ara. Ass-agi, ma d-nini teḥwaǧ-ik yemma-k, ur zmireḍ ara ad tiniḍ xaṭi, sɛiɣ ccɣel neɣ ur ẓriɣ ara, ur ttiliɣ ara. Donc, d tayemmat i ɣ-d-yessiwlen. Yal yiwen ɣur-s tayemmat, Nekni, gar wayeḍnin, ɣur-neɣ tayemmat-nneɣ d tamurt n Leqbayel, d idles aqbayli, d awal aqbayli, d leɛwayed-nneɣ, d akk ayen i yellan d taqbaylit, dagi i d ayla-nneɣ, akka i tga ddunit, am nekni, am wiyeḍnin. Donc, tessiwel-aɣ-d tyemmat ass-agi, ilaq ad nili. Dagi di Fransa, ahat ad d-iniɣ azgen n wawal, ad d-rnuɣ deg wayen i d-tenna Karima zgellin. Nekni d tidet, neqqar-d nekni d agdud i iḥemmlen tugdut, la laïcité, nebɣa ad tili l'égalité gar urgaz d tmeṭṭut, mais annect-agi, cukkeɣ tikwal, xas akka dagi di Fransa, nekkini 50 iseggasen akkagi dagi lliɣ, mačči d ayen i ɣ-yessufuɣen seg la transparence-agi, c'est-à-dire ur nban ara nekni, ur d-nban ara ar berra. Am akkenni, c'est-à-dire, on pose pas de problème, donc y a pas de problème. Cfiɣ nekkini, acḥal iseggasen-agi ar deffir, ma nexdem les associations n tmaziɣt, nesɣaray tamaziɣt, quand on demande des subventions, cfiɣ tazwara-nni qqaren-iyi-d, dagi di Fransa, tura kunwi d Ifransisen, ad tlemdem tafransist, c'est ça l'intégration, et cetera. Ok. Donc, ma tebɣam ad tesseɣrem tamaziɣt neɣ taqbaylit s les moyens-nwen, mais les moyens n ddula, c'est pas pour favoriser le communautarisme. Ok. Usan-d wiyeḍnin, ttmeslayen s taɛrabt, d ičumar, d inselmen, et cetera. Ruḥen ar ɣur-sen ar imḍebbren-nni, heddren-asen s taɛrabt, nekni nebɣa ad nesɣer taɛrabt. Ttaken-asen ad sɣren taɛrabt, ttaken-asen s leǧwameɛ, et cetera. Donc, parce que ugaden-ten. Donc, nekkini ufiɣ-d iman-iw imir-nni, nniɣ-as amek tga Fransa-agi, amek tetteddu? Est-ce que tetteddu ɣef les valeurs neɣ tetteddu par le rapport de force? Donc, voilà, tura, annect-agi, c'est-à-dire l'expérience-agi de 50 iseggasen dagi di Fransa, l'expérience-agi, elle apprend des choses. Tagi tura, mi ur d-fkin ara abrid-agi, nnan-aɣ-d soi-disant parce que il y a une autre marche des écologistes. Acuɣer mačči d les écologistes ara ibeddlen abrid? Acuɣer d nekkini? Donc, ça, c'est malheureusement, daɣen, même deg les pays démocratiques, am Fransa, le rapport de force yella. Donc, ilaq ad fehmen Iqbayliyen ass-agi, ma yella neqqar-d 1 milyun Iqbayliyen i yellan deg Fransa, nekkni nessutur ad ilin 10% deg umelyun-agi. 10% deg umelyun-agi, ça fait 100 000 personnes. Donc, les 100 000-agi, ma yella usan-d 100 000 n wigad ay ileḥḥun ass n lḥedd i d-iteddun, azekka ad nelḥu anida i nebɣa deg Lpari. Ulac wa ɣ-yekksen abrid. Donc, d tagi, ilaq ad nban, ilaq ad nili deg lmizan akken i neswa. Donc, d nekkni, teggra-d ar ɣur-neɣ ass-agi, u yernu d ayen isehlen. As-d kan ad telḥuḍ, d keččini s warraw-ik, s twacult-ik, ad nesbeyyen iman-nneɣ dagi belli nella. Ur qqaren ara nekkni la communauté maghrébine neɣ la communauté arabo-musulmane. Xaṭi, nekkni ur nelli ara deg tagi. Donc, c'est le moment de nous rendre visibles. Et la visibilité-agi ad tili ass lḥedd, ɣef annect-agi ssarameɣ, ssawaleɣ, mačči kan ssarameɣ, ssawaleɣ i yal aqbayli, yal amaziɣ, d imeddukal-nneɣ, ad sen-nessiwel i wakken ad nelḥu deg waṭas yid-neɣ si Ménilmontant ar la place de la Nation, ass n 10 Tubeṛ i d-iteddun. Ur yettili ara ccɣel nniḍen amer n lebɣi. Lecɣal nniḍen zemren ad rajun, tikli-agi tezwar kulci, imi taqbaylit tezwar-aneɣ irkul. Tanemmirt, tanemmirt i imeslayen-agi zeddigen aṭas, a gma-tneɣ Belqasem Lwennas. Ad d-uɣaleɣ a gma-tneɣ Massi, awal aneggaru akka deg dqiqa, tiɣri-inek. Ur k-d-nsell ara. Aql-ik d agugam. Awa, akka i d-tsellem? Yerbeḥ, ruḥ. Donc, nekk a Muḥend, tiɣri-inu ad tger, ad tessiweḍ akk Iqbayliyen irkelli i ɣ-d-ittwalin. Ad s-iniɣ, xaṭer nekkni nlul-d s teqbaylit, netturebba-d s teqbaylit, nettru s teqbaylit, nefreḥ s teqbaylit. Donc, ay atmaten, ilit. Ilaq yiwen, kul yiwen ad iqqim ad imeslay iman-is. Meslay kan gar-ak d yiman-ik, ad d-tafeḍ abrid yessufuɣen. Ur ttɛemmid ara i wiyaḍ ad k-awin anga nniḍen. Anga akken i k-ɛerqent kan, mmekti-d belli tella teqbaylit. D ayagi kan. Teẓriḍ a Muḥend dagi, ad k-fkeɣ kan yiwen umedya dagi, tella yiwet di lǧiha, di Pennsylvania, qqaren-asen les Amish. Les Amish-agi, ccɣel, des fois, tikwal ttruḥuɣ ɣer dinna ɣur-sen, ccɣel, nesɛa cwiya n ccbiha ɣur-sen, cwiya. Wigad-agi ttɛican kan n way gar-asen, ḥemmlen kan iman-nsen, kulci iman-nsen, ur yezmir yiwen sya d akkin ad ten-id-ikcem. Ma yeffeɣ-iten yiwen, ad t-ɛezlen. Ccɣel, des fois ma ttruḥuɣ ɣer ɣur-sen, ttḥassaɣ i teqbaylit-nni-inu ɣer ɣur-sen. Donc, d aya i bɣiɣ ad d-iniɣ i Iqbayliyen, ilit yid-neɣ, axaṭer ass-agi ad tessusmeḍ ɣef gma-k, wwin-t ɣer lḥebs, ḥṣu kan, ad k-id-tas ur k-tečč nnuba. Ẓer kan belli weltma-k wwin-tt ɣer lḥebs, xedmen-as lḥaǧa, ẓer kan weltma-k ad tt-id-tas nnuba. Ṣafi, d lawan ay Iqbayliyen, ldit allen-nwen. Axaṭer sya azekka, ad d-ikker mmi nekkin, ad d-ikker mmi, ad d-yimɣur, axaṭer l'histoire, ad ɣ-tejjuji l'histoire. Ad d-ikker mmi nekkin, ad k-yini a baba, malek ad txedmeḍ i teqbaylit. Ma ad d-yaf baba-s iqdec, ixdem akka, akka, donc même netta ad yerfed aqerru-s. Donc, yaw kan ad nawit kan abrid-nni i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ, imezwura, d ayagi kan, ḥaca abrid-nni kan ad aɣ-issufɣen. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a gma Massi, aḥuddu aḥunnu fell-ak, tanemmirt tameqqrant s lḥir-ik i d-newwi akken ad tiliḍ yid-neɣ. Tanemmirt tameqqrant. D aẓuɣer i k-id-nẓuɣer, yak keččini d lxir. Wetma-tneɣ Karima, atan tiɣri akka-gini s lḥir. Tanemmirt tameqqrant. Tiɣri taneggarut ad tili i kra n win iwalan ansi d-yekka, i kra n win yebɣan ad iẓer anda iteddu. D aqbayli, d ameddakel n Leqbayel, yusa-d seg Tefriqt, yusa-d deg yilel agrakal, ilaq ad yegzu, ilaq ad iẓer anda i ilaq ad yeddu, anda nesɛa s iḍarren-nneɣ. Akka d-yenna kan Mass Belqasem Lwennas, iɛǧeb-iyi wawal-is, ilaq ad d-nemmekti ulac tamurt i nessaweḍ ad nesɛu azal, ma ad nenṭeq ad d-rren tamuɣli-nsen ɣur-neɣ. D acu ɣ-igan akka? D beṭṭu-agi nbeṭṭu akka. Nḥemmel kan, ilaq, d tidet, akka i ɣ-slemden tyemmatin-nneɣ taqbaylit, awal ma ad t-id-tiniḍ, ilaq ad yebded. Amek i ɣ-yuɣal wagi d ugur, mi d-yenṭeq gma-k, awal-nni ilaq ad tbeddeḍ deg-s, ad tgezmeḍ, ma d wiyaḍ, maɛlic, mačči d aqbayli, ur yessin ara taqbaylit, ala, ass-agi ilaq ad nbedd, ilaq ad nsemmeḥ i gma-tneɣ, ur nsemmiḥ ara i ucengu, i uɛdaw. Ilaq timura-agi i nettidir akka, ad ɣ-d-walint d yiwen. Ar melmi? D acu i ugadeɣ? Ilaq ad, d acu t-nagad, xaṭer nekkni aql-aɣ d iminigen, aql-aɣ d la diaspora, ilaq ad nwali kan arraw-nneɣ amek i ttsetḥin ad d-inin d acu-ten. Acuɣer timura akk, dderya-nsen akk lemden tutlayt-nsen, ttmeslayen-d, nekkni arraw-iw ilaq kul ass ad sen-d-ttalseɣ, ad sen-ttɛawadeɣ, ha-t-ah umezruy-nwen, d acu d aqbayli, i wakken asmi ara ffɣen gar yimeddukal-nsen, mi d-nnan awal s teqbaylit ad ferḥen s-yes. Acu ɣ-igan akka? D iman-nneɣ, d nekkni i igan iman-nneɣ akka. Mačči d aberrani kan, mačči d adabu azzayri. Adabu azzayri iwta, Fransa tewta, nekkni nkemmel i yiman-nneɣ. Ilaq ad nedduklet, ilaq ad nwalit anda ara neddu, ilaq kra lḥir ɣef yiman-nneɣ, ilaq kra lḥir ɣef tmagit-nneɣ, i warraw-nneɣ, xemmet i tarwa-nwen, xemmet i warraw-nsen. Ass-a, azekka, tura arraw-nneɣ dagi ad zewǧen, ad sɛun dderya-nsen, tilawin-nsen mačči d tiqbayliyin, arraw-nsen ad mmalen ar ɣur-sent, mačči ɣur-neɣ. Ur d-nettawi ara kra, ur d-nettaǧǧa ara. Lejdud-nneɣ acḥal d luluf iseggasen ayagi, ulac wi ten-yemḥan, newweḍ-d nekkni tura, imi ara nmuqel ɣer deffir, neqqar-as, wah, tazmert n wallaɣ-nneɣ, le quotient intellectuel-nneɣ izad. Tura aql-aɣ d imdanen, neḥrec ugar, negza ugar n wid i ɣ-yezwaren. Mi ara nwali ar wayen ara d-neǧǧ, ayen ɣ-d-ǧǧan akk nemḥa-t. I Mulud Mɛemmri, ad t-yerḥem Rebbi, acu fi yendem aṭas deg tudert-is, yenna-yas: "J'ai bu à la source de l'Occident avant de boire à la source de mes ancêtres." Iruḥ yelmed deg uɣerbaz n Fransa uqbel ad yelmed ɣer baba-s. Netta d amusnaw, il fait partie de la chaîne n imusnawen i yellan ḥerzen akk amezruy n tmurt n Leqbayel. Asmi d-yusa netta, iruḥ yeɣra deg uɣerbaz n Fransa, nekkni nettwali-t d amusnaw. Ulac, nettwali-t d amusnaw, netta ur iwala ara iman-is d amusnaw, ayɣer? Acku iḍegger acḥal d aseggas, ur d-yelmed ara ar baba-s ayen ara s-id-yeǧǧ. Ɣur-s netta, il a interrompu la chaîne de transmission. Yegzem amrar-nni d-yekkan deg imezwura-ines ar ɣur-s. Ttxil-wet, ttxil-wet, rret-d tiɣri, ur nettuɣal ara d wid igezmen kullec. Nutni ur zmiren ara ɣ-gezmen ma yella nekkni ur ten-negzim ara. D tagi d tiɣri-w. Ass n 10 tuber, ad d-tasem i tdukli, ad d-tasem i wakken ad nessuter tudert-nneɣ. D aya kan. Tanemmirt. Tanemmirt a weltma Karima, ḥedd aḥlu fell-am, tanemmirt mi telliḍ gar-aneɣ ula d kemmini. Gma-tneɣ Racid, akkagini s lḥir, awal akkagi, ad tt-id-tɣelqeḍ keččini s wawal amelḥan. Tanemmirt. Tennam-t-id akkit, waytma-tneɣ, je partage ayen i d-nnan akkit, am akken i wen-d-nniɣ, l'action kan i ilaq ad nili visible. Xaṭer en réalité neccaḍ, mais yiwen ur d-yettwali. Donc ass-a tura ilaq ad ɣ-d-walin. Ilaq le 10, s 10 tuber, ilaq yal tamnaḍt ad d-teffeɣ, ad d-tini nekki d aqbayli, nekki bɣiɣ ad idireɣ. Donc tous ensemble, ilaq ad nili en force, u ma akken i d-nniɣ, ilaq ad tili, ad ilint les actions nniḍen, ad yili leqdic nniḍen i Yiqbayliyen, i Teqbayliyin. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt, tanemmirt a gma Racid. Ihi, ur ẓriɣ ara ma cfiɣ-as mliḥ, wala gma-tneɣ Arab Sexxi, ma tella la petite vidéo-nni, am akken d ifrax, ttnadin, nnan-as meḥsub llan ur sɛan ara afud ameqqran, nnan-as ad d-yaweḍ yiwen wakud, yiwen lweqt, ad twalim yiwen ufrux annect-ilat, ttnadin, ttnadin, ur t-id-ufin ara. Après, qqimen akkagini, deg yiwet tizi, ssakden s igenni, walan lferg deg ifrax annect-ilat mi dduklen akken ruḥen, nnan-as a ziɣen tiyit d wid-nni d afrux-nni ameqqran, mi ara neddakel akkenni. Donc c'est ça. Donc mazal-it, ur ẓriɣ ara ma nniɣ-tt-id akken i ilaq, mais zemren ad tt-walin di YouTube. Tanemmirt tameqqrant, ihi tikli, tikli, tikli i teqbaylit-nneɣ, i tmagit-nneɣ, i tmaziɣt-nneɣ, akken ad nini d nekkni, akkenni lbaṭel-agi aberkan i d-sseɣlayen, xaṭer bɣan-aɣ ɣer seddaw, mačči kan seddaw tẓerbit kan, seddaw teḥsirt i bɣan-aɣ. Tanemmirt tameqqrant, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ihi tikli, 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 ama di Lpari, ama di Montréal, ama di Philadelphia. Tanemmirt tameqqrant i Karima, i kunwi diɣen i yellan dagi. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt i wid i d-yeqqimen yid-neɣ ass-agi, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt. Ruḥ di talwit. Azul i tal i ɣ-d-ittwalin, azul i yal win i ɣ-d-ittwalin, aql-aɣ srid si taddart.tv. Iɛeggalen n wass-agi-ni d iwaziwen, d iwaziwen i d-isuddsen timlilit, donc tikli di Lpari, la Grande Marche de Paris, le 10 octobre-agi-ni, 10 tuber, diɣ ibeddi di Montréal, di Lkanada, daɣen tikit si Philadelphie, illa daɣen tikit ibeddi wayeḍ. Tanemmirt-nwen kunwi i yellan dagi, kunemti i yellan yid-neɣ. Tasgilt-agi-ni, srid akka wen-d-nniɣ, akken iwaziwen-agi-ni, wigi-ni, iɛeggalen-agi-ni i d-isbedden, i d-iqedcen akken ad ilint tikliwin neɣ ibeddi Montréal di Philadelphie, ad d-fken yeɛni isallen, donc des éclaircissements, amek ara teddu temsalt, amek daɣ tikit i tesbedden leqdic-agi-ni. Tazwara, tanemmirt tameqqrant i iɛeggalen, donc inebgawen i d-yennan aql-aɣ dagi-ni. Donc llan rebɛa, i rebɛa yid-sen. Si Lpari illa gma-tneɣ Belqasem Lwennas. Azul fell-ak a gma Belqasem. Azul a Lmehdi, azul i Karima, i Massi, d wigad akk i ɣ-d-iẓerren lawan-agi. Tekcem-d gma-tneɣ Racid. Racid ad ixdem kan horizontal tilifun-ines, ma ulac uɣilif, tanemmirt. Azul fell-ak a gma Racid. Azul fell-awen, azul fell-ak a Lmehdi, azul imeddukal-nneɣ i yellan yid-wen. Tanemmirt, azul fell-ak, nefreḥ mi telliḍ gar-aneɣ diɣen. Ihi ad kemmleɣ kan, donc akka d-nniɣ illa yid-neɣ gma-tneɣ Belqasem Lwennas si Lpari. Tella weltma-tneɣ Karima Wazar si Montréal. Azul a Mehdi, tanemmirt i uɛraḍ i ɣ-d-ɛerḍeḍ akka, azul i Belqasem, Massi akked Racid. Azul a weltma-tneɣ Karima. Azul a gma-tneɣ Massi si Philadelphie. Azul fell-ak. Azul a gma-tneɣ Mehdi, Dda Lwennas, weltma-tneɣ Karima, Dda Racid Cerfi, ad k-iniɣ tanemmirt-ik ɣef leɛraḍ-agi i ɣ-d-tɛerḍeḍ. Tanemmirt, Racid, azul fell-ak tikkelt tayeḍ, azul. Ma tselleḍ? Azul, ad k-selleɣ. Très bien. Igerrez, aḥuddu aḥunnu. Srid kan akka-gini, akka wen-d-nniɣ, wigi akka tettwalim gar-aneɣ, ur k-id-nsell ara gma Racid, ad theddreḍ. Ad k-d-nsell akka, i d-tsellem akka? C'est bon, igerrez, igerrez, yerbeḥ. Ihi akka d-nniɣ,